Notísia ki sai di un ómi panhadu ta faze séksu ku un mininu di 14 anu, un rapazinhu di 14 anu, un ómi pegadu en fraganti delitu ta ten séksu ku mininu di 14 anu. Tudu algen ki sta li na es live pa konpartilha purki es asuntu é un asuntu sériu. Tudu algen ki sa ta entra live, N ta pidi pa bu tag nomi di algen, pa bu skrebe nomi di un algen na bu pájina pa nu ben fala di es krimi di un omen maduru, supostamenti 30 anu, ta ten seksu ku mininu di 14 anu. Djentis, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha, N ben konpartilha live, N ta pode traze es notísia li pa tudu algen ben odja es. Nau, dja N txiga, konpartilha, tudu algen ki txiga pa konpartilha, purki live, live di Voz di Povu é un live pa muda mentalidadi di nos povu. Tudu algen pa konpartilha es live li di un omen ta ten seksu ku mininu di 14 anu, un rapasinhu di 14 anu, ok? Pa tudu mundu konpartilha i tanben supostamenti tene algen ta ben papia na live tanben. Sta algen ta ben da se entrevista na live, ok? E pidi-m pamodi e kre partisipa na live. Gentis, Nhos xinti avontadi txoma mundu pamodi mininus na Kabu Verdi sta en kauza. Sosiedadi di Kabu Verdi meste trabadjadu nel. Justisa di Kabu Verdi tanben meste ser mas duru. Gentis, nhos txoma minis, txoma minis purki é un koiza tristi, purki ami N ta fla klaru, na, na txeu algen Si éra se fidja ta mataba kel mos kel óra. Ka ten tadju. Pamodi é un situason ki sa ta grava kada vês más. Modi ki un ómi grandi ta ba deta, ta ba ten séksu ku un mininu, rapasinhu, pa furu, pa tras, a? I kaba go el é un manager di un MC. Dja N fla nhos ki nu tene prubléma gravi déntu di nos sosiedadi. Nhos ka kre obi, nhos ta atxa ki é filmi, é nuvéla kel é ki sta na el, ka sin? Nhos konpartilha, dja nhos ba ta konpartilha, N tene algen ta ben partisipa na live, N tene algen ta ben partisipa na live, i tanbe N sa MC ki tenta viola mininu tanbe nes sentidu tanbe, ki ka papiadu nunka. Ma N ka kre ben entra na kela. Pamodi N ka kre ben na Merka e mi si ta ben Merka ta deta ku mininu. Kel-la é ka kuretu, gentis. Kel-la é ka kuretu, ta ba forsa mininu. Gentis, ó Bela, Bela Veiga, es kuza é más a sériu ki sima nu ta pensa. Kabu Verdi, N sa ta ben fala duru i tanbe N tene algen ki N sa konvida pa ben pa live, ok? N tene algen ki sa ta ben entra live. Nhos konpartilha, nhos ba ta konpartilha, gentis. Nhos ba ta konpartilha live, nhos ba ta konpartilha live, purki Voz di Povu é ka só di pulítika, nau. Voz di Povu é un prugrama di tudu i todus. Konpartilha, nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha. Nhos para li, N poi nha, nha cash app pamodi, nha cash app pamodi é un trabadju ki N sta na el. Nhos sa ta oia gentis? Nton Alex sta li pa keli, ok? Kenha ki pode ajuda Voz di Povu pa da se kontributu, purki tudu dia N ta sta li ku nhos, ta traze nhos mensajen i ta da nhos nha tenpu. Djent, nhos ba ta pripara, ba ta konpartilha pa vídiu subi más, pamodi keli é un prubléma di un ómi ta ten séksu ku mininu di 14 anu. E ka un rapasinhu. Abo gosi ia ka sa violadu minina. Gosi rapazinhu ku minininha na Kabu Verdi tudu. Un bes rapazinhu ka ta violadu ku nos kantiga, kredu. Agora nu ta odja, violadu no, ten seksu ku mininu di 14 anu. Di violadu o ka violadu nu ta ben le, nu ta ben le notisia, N tene algen ki sa ta ben tra, entra live, ok? Gentis, N sa ta ben fala un poku sobri kuze ki ki skrevedu na jornal. Primeru di tudu, N kre fla kada un di nhos, kada un di nhos, ki es kanal li É suportadu. Nhos ba ta konvida algen pa entra, purki é ka filmi, é ka nuvela, ki é tilivizon. Kel-li é un mininu ki foi uzadu pa un ómi. Nhos ba ta konpartilha, N ben mostra nhos mó ki notísia na Kabu Verdi ta dadu. Nton, ami N ka sa ben da nhos notísia, ami N sa ben studa sosiedadi kabuverdiana. Ami kes vídius ki N ta faze é un vídiu di, di raís, é un vídiu pa sklarese, é ka un vídiu di da notísia. Tilivizon, jornal, es es ta da notísia. Es ka ta invistiga pa es papia sobri es prubléma li ki sta déntu di Kabu Verdi. Ago gósi nen rapazinhu ka ten pas. Nha jenti, kel-li é gravizísimu. Nhos konpartilha, jenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha. N lé kel notísia primeru. Xa-m ben lé kel notísia primeru. Para N djobe kel, kel notísia na undi sta. Ok, dja N resebe kel notísia. Para N ben lé kel notísia. Ok, nhos odja. Praia, nhos odja, Jornal La Nação, Jornal La Nação, A verdade escondida por detrás de pano em Cabo Verde. Abuso de menores na Cabo Verde é katorzinha. Na kada kaza di un kabuverdianu ten un abuzador di kriansa. Purki katorzinha, tudu algen, basta minina ten 14 anu, mama dja kria na petu, kadera dja ngrosa, nos minininhas ta ngrosa faxi, 14, 15 anu e ta perde virjindadi na ku 11, 12 anu, mininus ta perde virjindadi na mininu. Ago gosi keli goi di rapasinhu ki andadu kel na furu. É anus ma anus txeu algen ka sabe kuzê ki é anus. Pamodi txeu kriolu ka sabe kuzê ki é anus. Na furu, un rapazinhu, un ómi, ómi maduru di 30 anu ten séksu ku un mininu pegadu en fraganti dilitu ta ten séksu na furu di mininu di 14 anu. Ok? Ta ten séksu ku un mininu. Ok? É ka mininu ki sta kel nau, el ki sta ku mininu. Pamodi kriolu, lingua kriolu é klaru, é na furu. Agora nu el es notísia, ok? Oh, nhos odja primeiro di tudu pa nhos ver pa panhal na nação, ok? Obrigado a nação pa es reportagem, mas só ki jornalistas di Cabo Verde ta skonde nomi di algen. Agora N tene algen, ora ki N ka lé, N ta ben txoma-l, el ta ben papia kuzê ki kontese, el ta ben papia tudu kuza, el ka ten papa na língua tanbê. El ta ben fla-u nómi di algen, kenha kel algen, ki dia ki kontese, kuzê ki sta ta kontese, tudu kuza. Purki jornal da sô notísia, má jornal ta skonde mintira. Ta skonde mintira, nau, jornal ta skonde verdadi. Xa N fla sin, Nu bai. I jornal skrebe si, Praia, Ómen apanhadu a mantê relasons seksuais kon rapás di 14 anus. Ok? E un ómen na kaza dos 30 anus foi apanhadu em fragante nos finais de dezembro. Foi em dezembro. Hoje acho que é 14. Na dezembro ki pegadu, ka papiadu, ben papiadu, dispôs di 2 pa 3 semana ki ben papiadu e eskondedu nomi di algen. Nu ata odja. Fragante delito nos finais de dezembro. A manter relações sexuais com um rapaz menor de 14 anos. Segundo informações fornecidas por uma fonte policial, o sujeito, que é agente de um conhecido MC cabo-verdiano. Kenha ki é kel agente de MC cabo-verdiano? Kenha ki é kel MC? Ten ki papiadu. Abo bu ka pode poi notísia di un algen ki anda ku mininu menor, bu ta sukundi se nomi, ka bu ta sukundi nomi di MC ki el ta trabadja kel. Kel-li é pa nhos odja modi ki jornais di Kabu Verdi ta funsiona. Jornalistas di Kabu Verdi sta tudu duenti. Ago jornalista ka poi nomi, ma mi N tene algen go ki sta ta ben papia, ok? Nhos ba ta odja. E segundo informações fornecidas por um fonte policial, o sujeito, que é agente de um conhecido MC cabo-verdiano. Quem é aquele MC? Quem é aquele agente? Foi, agente quer dizer, manager de um MC. Foi apanhado no acto pela mãe do jovem por volta de, das 3 horas da madrugada dentro do residencial da família da vítima no bairro da Várzea, cidade da Praia. Acontece na Várzea. 3 horas da madrugada. Nhos ba ta odja. Sugundu informasons obtidas juntu di uma família familiar, juntu di uma fonti familiar ki pede anonimatu. Abo bu ta pidi anonimatu pa un mininu ki un omi pega ten seksu ku el pa furu. Se bu família, abo bu ta skonde, abo bu ka sa ta pensa na kel violador pamodi un algen prigozu na sosiedadi? Ô kel ómi ki anda ku mininu di 14 anu pamodi el, el, el é violentu? Nhos ba ta odja. I un mininu di 14 anu ki foi viola, ki foi penetradu. Agora bu ta, nhos ta, nhos ta pidi anonimatu, povu sta duenti. Kabuverdianu se na Merka, kel algen dja staba nen ka se na undi staba, jornal, tilivizon, tudu kau, tudu mundu sa riba del, ma ta odja. E, e na cidade da Várzea. Segundo informações obtidas junto de uma fonte familiar e que pede anonimato, tudo aconteceu na noite de 29 de dezembro. Noite de 29 de dezembro. 29 de dezembro, notícia bem sei, claro, assim na jornal, bem sei que dia que notícia sei, no, jornal ben ten ben publika notísia ki kontese 29 dispôs di uns 2 semana Kabu Verdi mo staba prezu dispôs di 2 semana ki notísia ta ben sai kel-li é entrada di 2025 nha jenti kabuverdianus i kabuverdianas es situason li sta kaótiku. Es situason li sta gravizísimu. Nhos para di konpartilha pa un algen, purki kel algen li, nhos para di, kel algen li, kel algen li N kre pa odja es live li. Djentis, nhos konpartilha live, nhos konpartilha live, purki é muitu inpurtanti. Nhos konpartilha live. i nhos konpartilha live pamodi é muitu inpurtanti. Dja manda kel algen xa N torna ben pa kel mensajen, ok? I algen ki pegadu algen ta ten seksu ku un rapasinhu di 14 anu dentru di kaza. Chiquinho benfiquista i N ta txomau fika li N ta kala kel jornal N ta txomau bu ta ben papia tanbe ok N ta txomau N ta pou na live ma mi ki ta pou na live dexa na ora sertu pa algen ben intende tudu es kuza li nu ata odja kuza kontese dia 29 29 di dizembru es ben publikal oji 14 14 di janeru, dipôs di 2 simana, ningen ka pâpia i mô staba prézu duránti tudu kel dia. É sin ki nhos krê muda Kabu Verdi? Kel-li é pulísia, jornal, instituisons responsável i instituisons di luta kóntra violénsia duméstika, luta kóntra i violason di kriansas, di kes instituisons di di pa proteson di menóris, tudu kes prugrama ki es ten déntu di Kabu Verdi. Es ka papia, ningen ka papia duranti 2 semana. Ago nu ata odja. I nun dumingu, kuantu txam-te, sugundu informasons obitidu, obitidas juntu di uma fonti familiar ki pede anonimatu, anonimatu ker dizer pa ka papia nomi di kes algen, tudu akontiseu na noiti di, di, du dia 29 di dizembru, un dumingu, kuantu o suspeitu se, kuantu, kuan, é kuandu, kuandu o suspeito saiu do bairro da Ponta d'Água e foi ter a residência do menor na Várzea. Ago filmi sa ben kumesa li sin. E papia kel na tilifoni di Ponta d'Agu, e sai di Ponta d'Agu pa el ba ten seksu ku kel mininu na Várzea. Es koiza li sa tudu barajadu. Ma nu ta bai poku poku. E da Ponta do Água e foi ter a residência, ter a residência de um menor na Várzea. A ideia deste era que o encontro seria numa praça daquele, daquele bairro, mas o menor teria recusado por ser, por ser um local muito à vista. Então, aquele menor é homem sexual. Ó kel menor ta xinti prazer pa ómi Ó kel menor ta ten seksu ku ómi Pa ómi é un panuleru Ami N sa ta, N sa ta duduzi Pamodi ninhun mininu. Kabuverdianu na juiz ki ka ta da kadera, nhos diskulpa-m spreson, N sa papia na nos lingua, pa papia ku un otu omi, pa la ten enkontru ku omi na prasa, pa el fla ma na prasa é ka lugar di ten enkontru, pamodi es ta ba ten na un kuartu ô na un kaza. Nhos odja un situason. Ah, ma sô ki prubléma kel mininu ten 14 anu. Li ka sa kiston si é panuleru ô ka panuleru, sa faladu di fazi etária. É menor, ok? Ma é stranhu un mininu di 14 anu ta djobe un ómi pa ba ten séksu ku el. Kel-li é un prubléma ki nho nhos ta pensa, nhos ta ba kalkula, nhos ta deduzi pa nhos mesmu, ok? E foi ter a residência na Várzea. A ideia de, deste era que o encontro seria numa praça daquele bairro, mas o menor teria recusado por ter um local muito, por ser um local muito à vista. Ainda segundo a mesma fonte, o indivíduo conheceu a vítima, um jovem dançarino, aquele menino é um jovem dançarino, ok? Aquele menino é um jovem dançarino. Nhos sa ta obi, djentis? Djentis, nhos da nhos kontributu na pájina, ok? Nhos da strela, nhos é kes strela ki sta la, nhos kalka na strela tanben, nhos apoia prugrama. E ainda segundo a mesma fonte, o indivíduo conheceu a vítima, um, um jovem dançarino, na última edição da Noite Branca, evento da Câmara Municipal da Praia, e começou a aliciar com promessas de atuações do seu grupo de dança ao lado do artista que representa. Agora nhos oi kuzê ki el fla. Kel homem konxe kel dansarinu na Noite Branka. Ma kiston é ka Noite Branka. Ami N fla nhos ki o lugar apropriadu pa prostituison, pa droga, pa álkua, pa bandideza é festivais ki ta fazedu. Ami N papia ku nhos kel-li na live di tudu manera. Txeu algen ta fla Alex, nau, ta jeri dinheru. El ta jeri dinheru. Agora, el ta jeri putaria, el ta jeri duensa sida, el ta jeri gravidez precoce, el ta jeri droga, el ta jeri álcool, el ta jeri otus problemas ki ta, ki ta ben mata sosiedadi. Gente, nhos odja un situason. Abo, Noite Branca, festivais na Cabo Verde, tudo kel ki ta fazedu, el ta promove kel ki povu sa ta konsumi. I kel rapasinhu ki omi ba deta kel, staba na Noite Branca, la ki es konxe i kaba el é bailarinu. Nhos sa ta odja un situason di kes inventus la mo ta funsiona, ki influensia ke ta da. N ka sa ta fla pa ka ten noiti branka, pa ka ten festival. N sa ta mostra nhos kel konsekuensia di es tudu lokura ki ten na Kabu Verdi. Kabu Verdi joven meste trabadju. Jovem meste responsabilidade. Agora, kuzê ki ta fazedu? Pulítikus ta kria inventu, festa, quer dizer, é un loucura. Bu ten 3, 4, 5 palku, bu ten kel di Baía das Gatas, bu ten kel 4 dia pasajen di anu na São Vicente, bu ten kada, kada kel, na São Filipe fazedu un semana di nhu São Filipe, só putaria. É, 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 é mais, foi mais di 40 artista pa partisipa. Hotel intxi di artista. Quer dizer, é kela ki políticos ta faze campanha kel. Agora ku a odja kantu formason dadu dentu di Cabo Verde. Kantu formason ki presidentis di Câmara promove dentu di Cabo Verde. Na Baía das Gatas gastadu mais di 100 mil kontu. So un artista ki é kel e Zangalo e kel minina Zangalo di Brasil gastadu na tudu se prosesu mais di 30 mil kontu. Agora u ta pergunta kantu formason ki dadu na São Vicente? Na Gamboa gastadu 40 mil kontu. Kantu formason ki na kel 40 mil kontu ta da? Agora nhos ba ta odja li. E na São Filipe ka fladu kustu é kantu. São Filipe tive un semana di artista. Artista bai di Merka, artista bai di Europa, artista bai di tudu kau. I kuzê ki ta kontise? Pagadu avion, pagadu kumida, pagadu hotel, inda dadu kaxê. Para alén di lugadu múzika, pagadu pulísia, tudu kuza. Polítikus di Kabu Verdi é responsável tanben, es ten kuata parti na tudu es disgrasia ki ten dentu di Kabu Verdi. Ala na São Vicente, pasajen d'anu fazedu pa. 4 dia di festa ti katxor podu na altura na festa. Abo katxor sabe imajen di festa pa kel katxor se donu pol na altura tudu ken gosta di kel katxor pa kel katxor é dodu na festa. Nhos odja mo ki un, un povu sta duenti. Kanal di Voz di Povu é un kanal forti, é un kanal abensuadu pa Deus. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos konpartilha. Pulítikus di Kabu Verdi ki tene tudu es dizórden na Kabu Verdi. É es ki é disgrasa di Kabu Verdi. Agora nu kontinua nes leitura. E ainda segundo a mesma fonte, o indivíduo conheceu a vítima, um jovem dançarino de 14 anos, que é um rapaz, um, do, um jovem dançarino de 14 anos, na última edição da Noite Branca. Na última edição da Noite Branca, aquele que fazia ano passado, que é na 2024, invento da Câmara Municipal da Praia e começou a aliciar com promessas de atuação do seu grupo de dança ao lado do artista que representa. Kuzê ki ta kontese? Kel bailarinu konxe kel manager di un MC, ma kel-la N tene algen ki sa ben papia. N tene algen ki sa ben txoma ki sa ben papia tudu kuza klaru. Kel, kel manager papia ku kel bailarinu pamodi si es ten seksu, si es se konsigi deta kel, el ta konsigi pô-l badja au ladu di se artista ki el é manager. Ma mininu ten 14 anu. Agó ka ten nomi di MC, ka ten nomi di, di manager, ka ten nomi di mininu. Mininu ate nu ta prezerva se nomi pamodi mininu é menor. Ma kel MC ki ta kanta e tanben kel se manager sima ta papiadu des na tilivizon, oh vão fazer o show em Lisboa ou em Portugal ou em em Madrid ou na América, onde quer que for, na onde que foi, ta fazedu notícia pamodi o, o manager tal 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 e o MC tal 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 vai ter um tour isso tal. Também hora que kumedu mininu pa trás também tem que pôr também nome di manager e nome di MC, ka assim gente? Gente, sa certo ou sa errado? Si sa certo, nhos da dedu pa altura. Na Cabo Verde, Cabo Verde é um desgracia. Cabo Verde é um a mim ta atxaba ki jornal di Cabo Verde debe poba notícia tudo coisa claro, tudo nome di alguém. Anhos na coisa di, di desgracia nhos ta sucundi, na di bonda, di, na coisas di festa nhos ta põe nome. Oh, o artista tal foi convidado para o festival. Ok, ponto. O manager tal também comeu o menino. Ele tem que pôr o nome. Gentis, es koiza li é sin, nu ten ki poi nomi di ken, ken ki é kel, kenha ki é kel sabixon li ki sa ta kume mininu. Nu, nu ten ki poi nomi. Nhos ten, anho, ami N ka sa ntende kabuverdianu nau. Ah, resebeu o prêmio de melhor artista, o promotor, o su, oh, o isu tal. Gentis, si kre promotor, Promotor sa ta deta ku mininu ki ben pa live papiadu, denunsiadu, e ten ki ser denunsiadu. Tudu algen, ka inporta si bo e manager, bo e promotor, bo e padri, bo e bispo, bo e ministru, bo e u ki for, bu deta ku mininu di 14 anu, un rapazinhu, pa bu ba ratxa-l se tras. Pamodi kel rapazinhu tanbe kre panuleru. Mi kel-li N ka persebe. Ma nu ata ntende. Nu ata bai pasu pasu, ok? Pamodi kanal di Voz di Povu é un kanal di povu. Li si bu ka kre odja live sai pamodi es kanal li objetivu é di traze verdadi pamodi kabuverdianu é un povu puteru kabuverdianu é un povu kornudu kabuverdianu é un povu manipulador é un sosiedadi maxista ta maltrata nos mudjer ta poi mudjer fidju ta larga mudjer ku mininu riba di txada ka ten lei ka ten justisa ka ten nada i es kanal li Ta fla tanben ki emigrantis ta ba Kabu Verdi sa ta kume mininus di menor tanbe ponta pe na Kabu Verdi. Agora algen ta grava pamodi li e kanal di povu, li e ka TCV, li e ka jornal a semana ki ka ta poi nomi di algen. Agora nu ata bai, nu ata le. Ainda segundo a mesma fonte, o indivíduo conheceu a vítima, um jovem dançarino, na última edição da Noite Branca, invento da Câmara Municipal da Praia e começou a aliciar com promessas de atuações do seu grupo de dança ao lado do artista que representa. Kel-li é mas um outro crime. Não, kaba nhos ta sabe kenha. Sta algen ta ben papia. Gentis, nhos ta ben sabe kenha. Pamodi ami MC, MC nos tudu konxe-l. Ma ten ki papiadu é kenha. Jornal ka poi, ten ki papiadu é kenha. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos, nhos ben odja un situason li. Ami sa tene notisia li, ka nu ta pasa go pa kel live go sen travon. Ami sa ta li, ami nan ka, kes tudu kuza ki N papia ka nada no. Ami kel ki sa papia li, nhos txoma mundu. Pabia kel ki sa papia li é kel ki sta skritu li. Abo go ten gor ki nu kal li nu ta pol la go nu ta kumesa go ta bombordi, ok? Nu ata odja. Nton, sa dos krimi li. Sta un krimi di un kriansa ta violadu i sta mas un krimi ta kontribui pa prostituison di un menor ki bu ta promete-l un seksu pa el pode ba subi palku djuntu ku kel artista ki ael é manager. Kel manager sa ta kunpra konsiensia di kel mininu pa kel mininu da-l se furu. I kel mininu, axu eu tanbe, el ta xinti atrason pa otu, pa omi, non pa mudjer, pa u ki sta li na leitura ki sta li skritu. Nu ata sigi, ok. Entretantu, as asocia, as coisas estão, pá, entretanto, as coisas não teriam ocorrido conforme esperavam, já que foi apanhado em flagrante delito pela mãe do menor. É mãe ki pega makaku riba di se fidju matxu. Mãe ki pega makaku riba di se fidju matxu. Gentis, nhos para di, pamodi N skese di poi un kuza. N skese di poi un kuza, gentis. Nhos para di, ki N ta, ki N ta poi senpri na nha live. Nhos para di, nhos para di, gentis. N pô-l pa distaka, pamodi kel-li é muitu inpurtanti. I gentis, kenha ki ka kre sta na live bu sai. Ka bu ben da ningen lison di linguajen di Alex. Abo é ka obrigadu abri bu tilifoni pa bu odja Voz di Povu. Voz di Povu é na lingua di povu. Si bo bu ta atxa pamodi abo é intelektual, abo é un psikólogu, ou sosiólogu, ou psikiatra, ou u ki for, ou abo é un pulítiku, ou abo é un un ki ta bisti di fatu, bu ta atxa ki abo é abo é algen inpurtanti? Li ka mestedu algen inpurtanti, li mestedu makakulujia ki sa ta kontise, di mal di falta di justisa ki sa ta kontise, di manipulason ki sa kontisedu. Mininu dja ratxadu se furu sin, é sin ki N ten ki fla. Agora, si kel mininu gosta di ratxadu furu, kel é otu prubléma. É un mininu pa un adultu. Ten lei, konstituison ka ta permiti kel-la. Nha jenti, kuzê ki kel mininu ten di un ómi grandi ba ratxa-l tras? Sikrê el gosta di ómi. Ma na lei bu ka pode deta ku un mininu, tantu matxu komu fémia. Nen nen fémia konta más go matxu ke pa tras. Agora nu ata odja. Nu ata odja es notísia, xa-m ben na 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 undi ki sta kel notísia pa N kontinua na leitura, ok? I djenti sa ta fla, oh kredu, ka ten kredu. N fla, óki live tirmina, N ta poi algen na live pa papia. El, el tanbe moda mi. Ami, ami N sa ta abri kaminhu pa el ben, pa el ben atera. Ke Xikinhu benfikista sa ben entra live, el e sa ta ben papia, purki dja dura ke fla-m es notisia. Ma so ki N fla Xikinhu benfikista, N fla Xikinhu benfikista, Xikinhu, Ami N ka pode ben faze live si N ka ten ninhun post, ninhun jornal, nada ka sta publikadu, pamodi abo bu fla-m, N ta ben papia kel ki bo bu fla-m. Nau, pamodi kel-la N ta poi nha kabésa en kauza. Ami N ten ki papia kel ki N tene prova pa vós di povu ser kredível, pa vós di povu pa nhos xinti en kaza, pamodi u ki sta ta papiadu li é u real. Ok? Nu ata sigi. E ainda segundo a fonte, o vítima conheceu, conheceu a vítima e um, um jovem dançarino na última edição da Noite Branca, evento da Câmara Municipal da Praia, e começou a aliciar com promessas de atuações do seu grupo de dança ao lado do artista que representa. Entretanto, as coisas não teriam ocorrido conforme esperava, já que foi apanhado em flagrante delito pela mãe do melhor, de menor. Mai di un menor ki pega makaku riba di se fidju di 14 anu, ki pur seu turnu chamou outros elementos da família que o agrediram, inclusive jogaram gasolina nele. Kantu mai da ku omi makaku riba di se fidju, o se fidju riba di, di, di kel omi na pregu, pamodi e ten ki ser asi, ou Mininu sta na pregu ou mininu staba na kel otu puzison, mo na txon. Gente, nu ten ki papia klaru li. Ami N sa ta odja, mi N ten ki papia-l di manera más klaru pusivel. Mi ka interesan bu opinion, no. Ami N sa ta papia real. I mai txoma se família, txoma, grita, mai entra en pâniku. E grita, família entra. Kantu família entra, Família kumesa ta sota-l ka baza-l gazulina pa toka lumi. Ah! Nhos odja li, nhos odja, kantu família entra na várzia, dentu di kau, pega gaju, kumesa ta sota gaju, kaba es baza-l gazulina ku lumi. Men, xa-m fla nhos un kuza li, ami, N ka, e so uns kiston li ki ka sta analizadu. Ami N ka ta deta ku omi, ami N ka ta ten seksu ku omi, inda kuanta mas ku mininu matxu o ku ku N sa fala di omi, N ka sa fala di minininha o di mudjer nau, N sa fala di omi, pabia mi N ka ta deta ku mininu, mi N ka pudi deta ku mininu, N ka ten es prublema li di deta ku mininu, é inpusivel. Pamodi e ka ta sta na nha, e ka pode propi. Agora, deta go ku un omi é imposível. Nunka N deta ku un omi. Nunka N ten seksu anal ku un omi. Kredu, nunka. E ka ta, e ka ta kanbia-m na nha kabesa. Agora go, ki pior go, pa mi N ba ten go ku un mininu, un rapasinhu pa N ba pô-l. Mo, kel-li, kel-li é más un otu kiston. Signifika ki kel rapasinhu ten tendénsia a sta ku omi ô ku matxu. I tanben kel gaju ki faze pa-u txoma na tilifoni, pa-u faze promesa, pa-u faze tudu kontratu, pode deta ku un rapasinhu, siginifika ki kel rapasi, ki kel omi tanben ta trai pa mininu. E ta trai pa kadera di un mininu. E ka trai pa un minininha ki ten vajina, si un minininha di 14 anu na Kabu Verdi ten mama trinkadu na petu, kadera grosu, ma é mo ki minininhas intentada. Anu tudu omi é taradu, ka sin? Ma bu ten ki kontrola bu taradeza pamodi bo ka pode deta ku mininu 14 anu. Si fosi un minininha di 14 anu ate N podia ntendeba pamodi e ka guenta taradeza. Ma ai el go ku un rapazinhu di 14 anu nha jenti. Pa ba rebenta, pa ba rebeta mininu furu nha jenti. Ago ki piada ten? Ma kada ken ten se duensa, kada ken ten se. Ami N ka ta ntende pamodi kel-la e ka nha, e ka nha personalidadi. Ami N ta trai é pa mudjer, ami N ka ta trai pa omi. Ago pa mininu i rapasinhu, kel-li é un otu prubléma. E, e sta un prubléma li ki é gravizísimu. Mininu tene prubléma di seksu, ki el ten ki sta ku omi. I tanbe, pamodi mi nha fidju ka ta txoma ninhun omi pa ba faze kontratu. Ka ten un mininu ki ta txoma omi pa ba ten seksu ku el, anonser si é panuleru. Akaba ku promesa e kaba. Kel omi tanbe ka ten ninhun omi ki ta faze kontratu ku mininu pa ba pa ba badja djuntu di ki djuntu ku djuntu ku ku se se artista ki el é manager ki pa la pa la ten seksu ku mininu pa furu ku rapasinhu. E abo ki abo lisensa un prublema. Abuzu duméstiku, abuzu duméstiku nau, i abuzu di kriansas, di menor. 2, Kel mininu ten prubléma di séksu, disviu di séksu, é panuleru ô modi ki ta fladu, ô ki nhos kre atribuí-l. I kel gaju tanbê ten un prubléma ki é anda ku mininu, ki é ma un pidófilu, el ta xinti atrason pa mininu, i dipôs gó, el ta kume ku ómi ku tudu, ku mininu matxu ku tudu, el é ka sô minininha. Purki imajina, situason di li sta un monti gravidadis di análizis pa ba faze. Agó nu ata odja. I emi i txe N ka sabe me si o tal MC ka foi vítima também. Não, Edson Clayton, abo inda ten otu problema. No ata sigi pa frenti. Dispos i foi apanhado em flagrante. Entretanto, as coisas não teriam ocorrido conforme esperava, já que foi apanhado em flagrante delito pela mãe do menor que, por, su, por seu turno, chamou outros elementos da família que, que o agrediram e inclusive jogaram gasolina nele, antes da chegada da polícia, que o apresentou às autoridades judiciais. Na sequência, o mesmo acabou sendo solto com a intervenção de um advogado com o argumento de que o mesmo não foi preso em flagrante delito. Agora não é hoje, mas uma outra situação. Aquele menino, aquele homem que pegado riba de menino, Mininu mo na txon ô mininu na pregu riba del di 14 anu, un rapazinhu. Komu e ka pegadu ku mininu, pulísia ka txa-l riba di pregu ô pulísia ka txa-l mo na txon ô galinha koradu, kel kel manager di MC Largadu na rua. Abo bu ta larga un asasinu na rua. Gente, nu ta para li sin un kuzinha. Como é possível polícia pa prende un alguém ki deta ku mininu ki provadu? Pa kel algen sta na kadia, pulísia ten ki pega-l riba di pregu, ô mo na txon, ô galinha koradu. Galinha koradu dja se mo ki mudjer ta poi pé, ka? Si pulísia ka pega-l na pregu, ô mo na txon, ô galinha koradu, kel algen ka ta kadia. Abo prubléma é puzison. Nhos odja un kuza, nhos odja, djenti, nhos para li, nhos analiza. Bon, ami N ta poi lánpida. Abo ason ki é más inpurtanti ô é puzison ô kondisons ku pega kel algen? Abo, djentis, N ta torna ripiti, abo é ason fetu ô é puzison ki pa pulísia pega-l riba pregu, mininu riba di pregu, gasta kuza, ô mo na txon ô galinha koradu? Ker dizer, kel-la gaju pode ba kadia. Ago, modi ki un adivogadu ten korajen si éra se fidju? Ago nu torna pensa. Txentis, nu para li nu pensa. Si éra fidju di kel adivogadu, kel adivogadu ta ba difendeba ki kel, kel, kel ómi ka pegadu na pregu, ku mininu na pregu riba del, ô mo na txon, ô galinha koradu? Ki el ta fika livri. Si kel adivogadu éra se fidju di 14 anu, kuzê ki el ta fazeba? Xa-m bai gó na juís. Si éra fidju di juís. Nu bai. Si éra fidju di juís, juís ki julga-l. Kabu Verdi é un xuxadera. Kabu Verdi, Kabu, Kabu Verdi, Kabu Verdi sta na un krizi, é un krizi. Djentis, Kabu Verdi ka tene Deus. Prinsípius sta ser mudadu. Prinsípiu signifika kel ki ka pode muda. Abo ka pode torna verdadi na mintira. Agora nhos odja, si éra fidju di kel juís ki liberta kel gaju kume mininu di 14 anu, pegadu, dadu na ku pô, sotadu, bazadu gazulina, agora el ta ba justisa, justisa ta fla el ka pegadu en fraganti, pulísia ka pegadu en fraganti dilitu. Abo i pa pulísia odja. Ou pa populason odja. Si mai ku populason ku familia dja dal ku pou, dja bazal gazulina pa toka lumi pa matal, abo inda bu sta spera pa pulisia pa ben pa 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 sta na poi e pa sta na panha mininu. Nhos obi, es ta txoma pulisia, es ta panha mininu es ta pol riba di pregu di mos o mo na txon o galinha koradu pa pulisia abri porta pa atxa mininu mo na txon o galinha koradu o na pregu. Pa pulísia pode prende-l. Abo é kel-li ki nhos ta. Kel-li ki é ideolojia di lei. Lei ka ta fla di mo na txon, xintadu na pregu ô galinha koradu ô pa pulísia odja. Fraganti dilitu, fraganti dilitu ki algen dja da-l ku pou, algen dja sota-l, algen dja baza-l gazulina, algen sta ba mata-l. Abo inda bu sta spera pa ti óra ki pulísia ben odja-l? Evidenti, abo, abo se txomadu, ke pasa, se sotadu, ke dadu ku gazulina, e bazadu po, dja txomadu pulisia. Ago mo ki pulisia go ta ba odjal en fraganti dilitu? So se pa torna pegal pa pol riba mininu na pregu riba del. Gentis, Kabu Verdi, juiz, se bu fidju juiz. N kre odja se juiz, se kel era fidju di kel juiz la, o fidju di kel advogadu la, si es ta difende es tioria li. Ago nu kontinua, ok? Nu da un pasu pa frenti. Na Kabu Verdi sta un monti asasinu di nos kriansas ta vivi na skola prufesor otu é pulisia otu é infermeru otu é dotor otu é pesoas di guvernu otus é sosiedadi algen ki modi ki un diputadu ta kume minininhu inda ta sta dentu di parlamentu ta difende lei diputadu sai na jornal sai na tilivizon. Ah, kel midinu, mo ki txoma, ku mi mininu inda ta sta na tribunal xintadu ta resebe subsídiu. Ma kili ki raiu di país ki é, nha jenti? Ah, agora nu kontinua, nu kontinua pa nu pode odja. Kanta poi Xikinhu, N sa ta faze tudu es introduson pa N abri kaminhu pa Xikinhu ben papia. Si Xikinhu ka kre papia, ka ten prubléma. Pamodi ali nu ten ki difende rialidadi, ok? Nu ata odja. Xa-m poi nha óklus. Pa N pode faze leitura midjor, nhos para li. E, entre tantas coisas, não teriam ocorrido conforme esperava, já que foi apanhado em flagrante delito pela mãe do menor. Mãe panhal em flagrante delito. É polícia que tem que panhal a flagrante delito. Mãe, a flagrante delito ta depende de polícia, ka ta depende de mãe, ka ta depende de população. Significa que é polícia ou juiz ou advogado de kel menino que tem que pagar flagrante delito. Flagrante delito. é atxa-l en ason. Si pulísia ka atxa-l en ason i mai atxa-l en ason, nton ka ta konta si populason. Na modi? Kel-li sta tudu baradjadu, nu ata bai. E, entretanto, as coisas não teriam corrido conforme esperava, já que foi apanhado em flagrante delito pela mãe do menor, que por seu turno chamou outros elementos da família que o agrediram, inclusive jogaram gasolina nele, antes, que chega, antes da chegada da Polícia Nacional, que o apresentou às autoridades judiciais. Polícia kantu ba pega-l atxa-l ban di gasolina tudu sotadu, tudu rabentadu. Nota bai más pa frenti ki polícia ba ntrega-l na justisa. Ma prublema é ka polícia. Ami N ka sa fala-u di polícia, é justisa. Polícia ta prende-u, e ta ntrega-u a justisa. Justisa di Kabu Verdi, juiz, si era bu bu fidju, mo ku ta fazeba, juiz? Ok, nota si. Ki abo pega-l em fragante delito, ma polícia ka pega-l em fragante delito. Quer dizer, abo é juiz, dje é diferente, ka sin? Não, abo furo, tudo é furo. Tudo menino é menino 14 ano, tudo dor é o mesmo, tudo frustração de família, tudo é kel mé. Abo di polícia txal em fragante ou mãe txal em fragante, dor é kel mé na família, ka tem pamodi polícia tem ki panhal na fragante delito. É um crime, crime kontise. Si krimi kontise, ka ten ki ser fragante delitu o ka fragante delitu la si la bo fragante delitu ma e atxal en fragante delitu e kumete un krimi si el mataba ok ba nu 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 mas otu kuza ok prontu si kel gaju pega mininu mata ki mai atxal ta mata mininu pulisia ben txomadu atxa mininu mortu nton pulisia ka pagal en fragante delitu ker dizer kel kel asasinu di mininu ta podu na rua pamodi pulisia ka pegal ta mata mininu. Gentis, é kel-li ki é realidadi di Kabu Verdi. É kel-li ki é realidadi. Justisa di Kabu Verdi, juízes, ami N ka sa kóntra nhos. Se é na Mérka, ami N sa ta fala-u di spriénsia di kel país li. Na kel país li, tudu ómi ten medu di toka na mininu di 15, 14 anu. Pamodi li óra ku toka na 15, 14 anu, é lei ki ta panha-u. Nhos sa ta odja. É lei, é ka, é ka filmi nau. Si bu deta ku mininu di 14 anu, é, é, é FBI, é pulísia, é CIA, é elikópteru, é, é tilivizon, é rádiu, é filmi. É filmi a volta des notísia di un rapás deta ku mininu, se manager di Tupac ou manager di Beyoncé ou manager, porque kes, kes MC di Cabo, kel MC di Cabo Verde é ten nomi grandi. Nton é un imajen di un MC ki sta en jogu porque kel manager é manager di MC. Nton kuzê ki ta kontese? É ke pa nu odja modi ki justisa na Kabu Verdi é totalmenti diferenti ki na Merka. Na Merka, si bu pegadu, é kadia. Dispôs bu ta ba trata ku juiz, bu ta ba kuza. Na Kabu Verdi bu ta pegadu, advogadu ta ba tra-l na rua. Advogadu la misti pegadu tanbe pa pegadu ses fidju pa podu tanbe na pregu pa N odja si e ta faze, si e ta difende, kuze ki e ta difende. Pamodi abo dor di mininu di otu algen é ka nada ku bo, ka se bo é dinheru ki bu kre, ka sin? Advogadu la meste pegadu ses fidju, N ka ta dizeja keli go, ka sin gentis? Ma N sa fala pur altu, ka? O di juiz tanbe, pa si pegadu ses fidju pa N oia mo ki ta fika. Go nu kontinua nes leitura, ok, nu kontinua. Dja la N soa propi, xa N tra kamiza li, nhos spera-m li, nhos spera-m li pamodi keli. Kel é live ki, ki, ki dja dan, dja, dja dan, N sta na plenu friu, en plenu invernu, ok? Pa mi, óra ki N ta faze live, N ka ten ki bisti bunitu, N ka ten ki kel-li, ami é kontiúdu ki sta en kiston, ok? Nu kontinua, nu kontinua, ok? Djentis, nhos da kontributu, Kriola Sen Konta y Kode da Amália, nhos tudu ki sta li, nhos manda un cash app pa prugrama di Voz di Povu, purki es notísia li, I tudu kel trabadju ki N sa ta faze li, kanal ta sobrivive di nhos. Purki Alex tudu dia ta sta li ku dos, tres live. N sta di féria, N ka sa ta trabadja duranti xis tenpu. Nton, N sa ta didika tudu kel ténpu li a es trabadju di nhos tudu ki sta li. Nhos manda 5 dóla, 4 dóla, 1 dóla, 2 dóla, 3 dóla. Nhos da nhos kontributu, ok, jenti? Nhos da nhos kontributu i nhos da nhos kontributu pa kon ki es kanal li ser midjór. Ka sin xa N odja si algun algen manda algun apoiu. Poi nhos kre oja so vídiu na maskadjon. Inda ningen ka manda nada, inda nada ka entra, ok? N tene vídiu kuza nha frenti. Nu kontinua. I E, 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 entretanto, as coisas não teriam corrido conforme esperava, já que foi apanhado em flagrante, deli, em flagrante pe, pela, pela mãe do menor, que o seu turno chamou, todo, chamou outros elementos da família que o agrediram, inclusive jogaram gasolina nele antes da chegada da Polícia Nacional, que o, que o apresentou às autoridades judiciais. Na sequência, o mesmo acabou sendo solto com a intervenção de um advogado com o argumento de que o mesmo não foi preso em flagrante delito. Ele fica livre. Kel, kel manager fica livre. Kel manager di MC fica livre. Ele kume mininu e fica livre. Ami nka sabe kel é ki país ki lei. Dispos, e de facto ele não foi apanhado dentro, kel é advogado ki fla, de facto, juiz também. De facto, ele não foi apanhado dentro de casa e nem durante o acto. Abo mãe panhal durante o acto. Nhos odja un situason. Mai panha omi ku se fidju na pregu, o mo na txon o galinha koradu. É kes 3 puzison la ki ta izisti pa mininu. Pamodi no é ka di uma vanda. Ma N sa fla-u, ku, ku kel mininu, oi na pregu, oi mo na txon, oi galinha koradu. Ki mai pega-l en fragrante delitu. Mas li es ta fla, de facto, ele não foi apanhado do, dentro de casa e nem durante o acto. Si djentis dja da-l ku pou, mai, mai atxa-l, dja grita família, mai dja entra na dizusperu, dja es pega-l, dja es sota-l, dja es da-l ku pó, dja es da-l ku gazulina i es ta fla ki pulísia ka pega-l en fragrante dilitu. Kabu Verdi, Kabu Verdi di nos la, si bu ka kudadu, si abo é un pai ki ten pistola, bu ta pega kel algen, bu ta mata-l kel óra pamodi ka ten justisa. Kel-li ki justisa di Kabu Verdi lei meste muda. Pamodi ami N sa ta ben odja ki si éra fidju di un matxikadu, kel algen staba finadu. Pamodi e ka ten tenpu ba justisa, pamodi justisa sa pô-l na rua. I tanben, abora ki es pô-l na rua, si pai di kel mininu é un pai dodu, sô atxa-l na rua, mata-l. Aes es krê pa algen ba mata kel gaju la. Abo kuzê ki sa ta kontise? Nhos odja un situason. Kabu Verdi es ta pintxa algen a krimi. Abora ku panha un algen ki deta ku bu fidju matxu di 14 anu, bu atxa-l na rua ta pasia, bo ku pistola, bo ku manduka, bo ku faka, kuzê ku ta faze-l? Abo un mininu dja sta tudu rabentadu, kuzê ku ta faze-l? Nhos risponde-m. Abo automatikamenti kel spiritu di maldadi, di raiva, di tudu koiza kaba. Ora ki bu odja-l ben bistidu, ku se tilifoni, poi el é manager, na karu, vida boa, abo bu mininu sta ku prublema, traumatizadu, sosiedadi dja da riba di bu fidju pamodi é panuleru, abo é un pai, kaza sta tristi, algen ka ta papia, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, abo bu ta sai bu ta da ku kel algen xintadu na un, na un, na un, na un kioski. Ta bebe, ta pega pikena, ta sa uma bazofu, fiu d'oru ben tratadu. Abo kuzê ku ta faze-l? Nhos risponde, nhos risponde-m li kuzê ki nhos ta faze-l. Nhos risponde-m. Não, nhos risponde-m. Abo bu ta bai bu ta atxa un omi ki deta ki, ki bu pega-l riba di bu fidju, ô bu fidju na pregu, di 14 anu, El e ta lebadu tribunal, tribunal ta pol na rua kel otu dia. Kuzê ku ta faze ora ku inkontra kel primeru mumentu ku atxa kel? Abo tribunal sa ta poi algen ba matal. Abo e kela ki tribunal sa ta poi na kabesa. E pe, e pega matal. E tribunal ora ki mata go bo ki ta kadia. Tribunal di Kabu Verdi, lei di Kabu Verdi é lei. Xa nka fla tribunal. Lei di Kabu Verdi ten ki muda nha jenti. Agora nu ata sigi, ok? De facto, ele não foi apanhado dentro de casa e nem durante o acto. Pois quando a mãe do menor chegou e jogou gasolina nele, uma parte apanhou num membro da família e este abriu a porta antes de acender o fogo para que o sujeito fugisse com medo de ser também incendiado. Nhos odja li. Mai bota gasolina. Agora, também tem um kuza, mo ki mai tene gasolina na casa? Nhos risponde-m, mo ki mai tene gazulina na kaza? Abo gazulina é pa karu. Não, gente, nhos papia-m es kuza, es notísia li sta tudu mal. Es notísia li sta un, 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 eli, es notísia li ka sta dretu. Primeru rapazinhu ta papia ku omi pa ba nkontra kel na prasa nau, dispos pa ba na kaza, pamodi el ta podi ba dansa djuntu ku MC, pamodi el ta da furu pa el podi sta na palku. El ten ki da furu pa el podi sta na palku. Ah, ah dja la Portugal. Não, não, ah, Chiquinho, kaba bu ta ben da bu apoio também, pamodi mi sa ta aguenta live ti na undi N podi, kaba bu ta entra live. Nhos obi, mai, mai, nho, nhos obi ben li. I kel rapazinhu fladu ki el ta podu ta badja djuntu ku MC na palku. Mas a el, el ten ki da furu, ma pa es inkontra na prasa, ma na prasa ka ta da, es ba pa un kuartu, pa un kaza, es ba ten seksu pa el pode ba subi palku. I mai, modi go ki mai tene go gazulina na kaza? Ami kel-li ki N kre sabe. Ó mai ta bende gazulina. Abo gazulina é pa poi na karu, pa poi na mota, ma kel é na xel ô na é na kol. Abo po tene gazulina na kaza, gente, é un koiza absurdu. Ami N ka se na undi ki gazulina li surji. Ma nu ata sigi pa frenti. Ami N sa poi tudu kes kiston. I asendeu, ma kantu mai bota gazulina, No notísia ka gazulina panha tanbe na otu menbru di família i mai sa sendeba fos ma si mai sendeba fos ta panhaba kel família i es tudu ta kemaba nton es abri porta faxi pa el sai pamodi sinon é un prublema mos sai ta kore keli ka fraganti di liti ka abo keli ka fraganti di liti dja nhos obi abo keli é ka fraganti di liti pa pulísia nen pa justisa Ami fragante di litu di Kabu Verdi ami ka sabe ma gasolina na kaza si modi ki é fragante di litu na Kabu Verdi fragante di litu é kuzê abo si gaju dadu ku gasolina dentu di kaza sa ta tokadu lumi dja abridu porta sai ta kori pamodi mudjer sa ta po lumi kel-li ka fragante di litu fragante di litu é ki se polísia pa odja nu ata sigi pa frenti dispos apanhou un membro da família e este abriu a porta antes de acender o fogo para que o sujeito fugisse, com medo de se ter também incendiado. Então, o violador foi, foi preso na rua pela polícia e não dentro de casa. Pamodi kel violador prendedu é na rua, é ka prendedu dentro de casa. Abo si bu mata num lugar, bu, bu aprendedu na outro lugar, então crime ta muda, ka si? Abo si bu mata un algen, ka inporta na undi bu bai, é krimi. Fragante dilito ka fragante dilito é krimi. Agora nhos odja di ki ki xuxadera. Kaba bu ta podu na rua, ka sin? Bu ta bu ta ba tribunal, tribunal ta pou na rua. Komu pulisia pegal na rua, pamodi si pulisia ka txaba el na rua, pulisia el sta kemadu dentu di kaza. Pulisia txal na rua so gazulina, sotadu, rabentadu, ki pulisia prende-l, pulisia fla, no, nu ka pegal, nu ka atxa rapazinhu riba del, nu ka atxa rapazinhu nen na pregu, nen mo na txon. Nen na pregu, nen na mô na txon i nen galinha koradu. Nhos sa ta odja ke galinha koradu é pe pa si mô na txon, nhos sabe modi, na pregu xintadu riba di gaju. Mininu di 14 anu. Nu ata bai. Enton, enton violador foi preso na rua pela polícia e não dentro de casa, explicou. Família revoltada, o caso, família de revolta. Família di rivolta signifika so es pega kel mos la es matal. Dja es ka sa spera pa justisa. Justisa di Kabu Verdi sen kauza. Povu ka sa kridita na justisa. Purki lenbramus ki o komandanti Elias tinha ditu ki a justisa kabuverdiana é amiga das armas. Nton nu sa ta odja li si a justisa kabuverdiana é amiga dos kriminozus. Nton kel-li é sô pa nhos tene noson. I Elias kóre du kel, má nu odja kel-li goga. I kuzê ki kontise? A família, família rivoltada. O caso foi parar nas redes sociais, mas precisamente na conhecida página do You Papia Crioulo, onde alguém supostamente da família, também em anonimato, quer dizer, alguém, abo bu krê da notícia, ma bu krê mantê em anonimato. Abo mó ki situason ta kunpri si abo bu ka sa ta da rostu pa bu mostra u ki sta mal pamodi sta mal. Kabuverdianu é un povu disgrasiadu. Kabuverdianu ka sta priparadu pa mudansa. Algen kre apoia Francisco sta skondidu. Algen kre apoia kandidatu di visi-prizidenti di paicv sta skondidu. Algen kre apoia mudansa, kre papia kontra guvernu sta skondidu. Kabuverdianu ta ranja mudjer ta skonde mudjer, ta ranja menbra ta skonde menbra, dispos e ta deta ku otu mudjer. Kabuverdianu é un povu mentirozu. Kabuverdianu é un povu ki ka ten onestidadi. Purki na Merka krimi sta sima di tudu. Ka ten anonimatu. Anonimatu ka izisti, é só kobardi, un povu kovardi ki ta faze anonimatu. Pamodi es, es odja mos, es sabe nomi di mos, es konxe mos, es sabe ken ki é artista, es sabe tudu di mos. I tanbe di mininu, es sabe tudu. Alén ki mininu ten 14 anu, ka pode fla pamodi é minor, ka? Lei ta proteje minor, pamodi ka pode ser expostu. Mas un makakon ta ba kume mininu pa ta sukondedu nomi? É gravíssimo. Kel-la ki é país ki nu tene, ka sin? Ok, nu kontinua. E do you onde supostamente da família também em anonimato mandou publicar um texto afirmando que embora esta esteja a agir como se nada se passou. Quer dizer, abo que nem nada que acontece. Família se chateado pamodi lei pô-l na rua, fladu mos e viaja pa Portugal. Nhos ba ta odja. Abo gaju podu na rua. E kume mininu, kaba e podu na rua. E dadu banhu di gazulina, e sotadu. En bes di e ba kadia, pa spera na kadia, el ta podu fora pa el viaja pa Portugal. Agora nu ba ta odja. Sugundu notisia, nhos obi. Quando ele se e, e anonimato mandou publicar um texto afirmando que embora esteja a agir como como, como se nada se passou, o mesmo não terá como negar o que fez. Quando ele te convidou para ir ter relações lá na casa dele, deverias pensar que se tratava de um menor, diz um parte do texto. A nação conseguiu saber ainda que a mãe do menor continua no estado de choque. Mãe está no estado de choque, trauma. N fla nhos ki kabuverdianus é tudu duenti. Nhas vídiu ki N ta faze ta dimostra u ki ka ta papiadu. Kabuverdianu, juiz sta duenti, pulísia sta duenti, advogadu sta duenti, tudu algen sta duenti. Traumas gravisíssimu sosial. I mai, mai sta en stadu di xoki i a ter akonpanhamentu psikulójiku. Nem está a chegar perto do filho, nem está a chegar perto do filho, não consegue nem olhar para ele. Mai ka sa ta txiga pertu di fidju nen pa odja fidju. Ker dizer, es es ta foka na mai, es ta foka na fidju. Anos nu kre sabe di kel algen ki kume mininu. Anos nu kre sabe di kel makakon ki kume mininu. Anos nu ka kre sabe si mai sta en xoki o ka sta en xoki, o sta papia ku mininu o ka kre papia ku mininu. Kabu Verdi é un loukura konpletu. Kabu Verdi es ta kore di Esensia di un krimi, di prinsípius, es ta ba traze fantuxada. Abo, ken ki meste sabe si mai sta en trauma? Ken ki meste sabe si mai sta papia ku fidju? Ken ki meste? Kel-la é otu afazer, kel-la ka ten nada ver ku krimi, ke krimi é pa pega bandidu pa poi na kadia, pa pega un kriminozu pa poi na kadia. É kel-li ki é pa fazedu. Amadeu dja ta ba kadia. Amadeu pegadu en fragante delitu. Amadeu pegadu en fragante delitu, Amadeu sta na kadia. Abo, algen ta kume un mininu di 14 anu ka ta kadia? Ami kel-li N ka sabe ki lei ki ten na Kabu Verdi, ki juiz ki nu tene, mo ki kuzas ta funsiona, ami kel-li N ka sabe, gentis. Abo, algen ta kume mininu di 14 anu ta podu na rua? Abo ta panha un kriminozu ta pô-l na rua, el ta kume otu mininu. Pamodi ten prubléma, el ten duénsa. Ok, nu kontinua. Nu kontinua. Nu kontinua pa nhos ntende ma dja-nos ta trau di sériu. Kabu Verdi é un país, é un país sen, sen rumu, sen direson. Nhos odja. E nesse está a chegar perto do filho, não consegue nem olhar para ele. Disse uma fonte próxima complet, e completando que se realizou exames médicos no menor que comprovaram sinais de relações sexuais. Abo médiku dja faze análisi na furu di mininu pamodi ouvi relason seksual ku mininu algen ago é fragante dilitu. Abo dja fazedu métudu sientífiku, dotor dja fla ki ouvi penetrason i ouvi seksu. Abo, ami, kuzê ki nhos ta spera pa kel algen sta na kadia? Nha genti! Agora, nhos ta spera ora ki Alex ba Cabo Verde pa nhos poi Alex na kadia, ka sin? É sin ki nhos ta pensa, ka? Anhos é sin ki justisa ta funciona, ka? Algen ta kume mininu pa furu di 14 anu ka ta kadia. Agora, Alex ta faze live, Alex ta ba kadia. Alex é, Alex é un terrorista, é un kriminozu. Cabo Verde sta na xuxadera, ka sin? Ami kel é se nha fidju ke faze kela. Primeiro de tudo, nha fidju é ka panuleru, mas se nha fidju é panuleru, ten 14 anu e faze kela, e sa ta pon na un problema gravi ku kel algen e ku nha fidju. Pamodi nha fidju ka pode ba deta ku un omi di 30 anu. E ka pode. Rapazinhu, é un vergonha pa família e tudu, N ta ntende. Ma kel ómi ten ki paga. Kel ómi ten ki paga gravi, el ten ki ba kadia, el ten ki indeminiza família, el ten ki faze tudu kuza. Agora, pulísia ta panha, juiz ta panha, ta pô-l na rua. Fladu dja Purtugal, agora nu ta odja. Fladu dja la Purtugal, ok? E, e disse uma fonte próxima completando que realizou exames médicos no menor que comprova sinais de relações sexuais. O mesmo informante revelou ainda que no telemóvel da vítima está com provas da conversas e trocas de imagens. Já tinha troca de imagem, que é de mostra furo, mostra pica, mostra que coisas que que ta fazedu. Nos tudu nu sabe ka? Kas tinha mensajen skritu, amor, abo é dósi, abo é kel-li, abo é kel otu, sin panhon, ta pô na pregu, kel-li, kel otu, kel-li, kes tudu bla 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 bla, ka sin? Ti pa ba ten seksu. Abo tene tudu prova na mon. Abo ta panha kel omi bu ta poi na rua? Nu ata sigi. E os familiares do menor pedem justiça e acusam o homem de ter se aproveitado do facto do rapaz estar a passar um momento de confusão sobre a sua verdadeira sexualidade. Agora nhos imagina, digo. Gente, gente. Cabo Verde, Cabo Verde viveram na lua. N sa ri ma N ka sa ri di, di kontentesa não, N sa ri di mágua, di dodu di nos. Nu, nu tene povu doenti. Kabuverdianu sta tudu duenti. Nhos moku sta duenti. Nos tudu sta duenti. Nhos odja li. Os familiares do menor pedem justiça e acusam o homem de ter se aproveitado do facto do, do facto do rapaz estar a passar um momento de confusão. Abo mo ki família sabe de confusão, calma, sobre a sua verdadeira sexualidade. Modi ki família sabe ki rapazinho sa ta passa um confusão de identidade, se, se é panuleiro ou é ka panuleiro. Gente, kel é só na mundu di dodu ku doidas ki ta kontise. Agora família, dispôs di ki rapazinhu ia troka tudu imajen, rapazinhus ia ba ten seksu ku omi grandi, es es ta fla ki omi aproveita di se stadu di konfuzon. Ami kel-li N ka se na ki studu sientífiku Kes 3 ideia li, rapazinhu ba psikiatra, rapazinhu ba psikólogu antis, rapazinhu mostra dimostrason di se priokupason, di se prublema ki tene. Ten dadus rejistadus, ten dadus sientífiku studadu na es, ki i psikanálise, tudu kes studus ki ta fazedu a volta di konportamentu di ser umanu, ten dadus sientífiku ki ta prova ki rapazinhu sta na stadu di konfuzon. Gentis, agora un família la di Várzea, La di Várzea, ki é un zóna ki ten prubléma gravi. Ami N konxe Várzea, ami N vive déntu di Várzea, ami é dodu N ta sta na Várzea. I ami é di Várzea, pa kónta, xa-m fla nhos asi. Nton ami N konxe Várzea, N konxe nível di famílias di Várzea. Várzea é un zóna ki ten pobréza strema. É un zóna ku prubléma di krimi gravis. É un zóna ki droga, kokaína, pédra ta sta ponta pé. É un zóna di álkuol, ta, alkulismu déntu di Várzea é inkontrolável. Prostituison, má é ka sô Várzea, é tudu zóna, mas N sta papia di Várzea spesifikamenti. Família gó ta fla-u pamodi rapazinhu sta na stadu di konfuzon. Agora nu ben odja li. E o caso está a ser investigado pela Polícia Judiciária. Agora ki investigason? Nhos ata odja. Polícia Judiciária tentando ouvir a defesa do indivíduo em causa, mas sem sucesso. Agora xa-m odja si N ta txoma kel algen pa ben papia na live. Ok? Nhos para. E. Yo man, agora djan, djan, ami N faze, djan ka da tudu kes notísia di, di jornal. Sima bu manda-m. Bu kre poi. No, para. Bu kre, bu, bu kre poi kambra pa bu papia? Ok, nton bu sta na kanbra, poi kanbra la bu odja. Xinti avontadi bu papia sobri es asuntu li, purki é bo ki manda-m. É bo ki manda-m es informason li a muitu tenpu. Xinta, xinta na un lugar nu ta papia. Pode toma bu tenpu. Ba ta toma bu tenpu, N ta ta papia ku jentis. Es Xikinhu benfikista dja dura ki txoma-m. Ba ta, ba ta djobe lugar pa bu xinta trankuilu. Xikinhu benfikista txoma-m, manda-m mensajen na vós di povu. El fla, Alex, bo ka sabe kuzê ki kontise? N fla si, No, mi N ka sabe kuzê ki kontise. El fla-m, N fla, Xikinhu, N ka pode poi es notísia li purki nu ka tene ninhun post, nu ka tene ninhun kuza di jornal, nu ka tene ninhun dadus pa nu ka fika en kauza. Nton, kuzê ki ta kontise? Xikinhu, xinta na un lugar, fika na un lugar, djobe un lugar bu fika. Nton Xikinhu. N xinta ma N bebe un sta na fogo riba, N sta sai pa kasa. Ok, nton xinta na karu un kuza. N entra na karu ja. N Ya, xinta na karu ok, Xikinhu sa entra na karu pa el papia. Nton kuzê ki ta kontise? I Xikinhu Benfikista é un algen ki sénpri ta da se kontributu di se manera na redi sosial i ajuda na venda, na negósiu, na monti kuza ki el ten. Nton é un algen ki tudu algen konxe-l. E txoma-m e fla, Alex, pamodi ki na bu prugrama bu ka pode papia di es, di es, di es kriansa ki foi i kumedu pa un, un, un e, e, mo ki sa fal, pa un algen ki ta i, di un MC, mo ki sa fal, manager di un MC. I pamodi ki bo ka sa papia del? N fla, Xikinhu, ami N ka oia na notísia. Xikinhu konta-m. N fla Xikinhu, Xikinhu, ami N ka pode bai pa bu ki so konta-m. N kre odja un post, un kuza di jornal ô un koza ki sai pa N pode faze live pa N traze verdadi pa povu, pa ka ben pon ami en kauza i nen bo en kauza. Purkê? Purkê nu tene jornal ki dja sai, dja saiba na Do You Papia Kriolu. Nton, kuzê ki ta kontise? Xikinhu sa ta ben papia purkê el e tene informason, el e, el e, e sabe-l antis di mi. Nton nu guarda oportunidadi pa nu pode ten un prova na mon pa nu pode papia. Ok, Xikinhu? Bu sta ok? Sta fixi. Ok, nton kantu bu txoma-m pa, pa bu da es noti, pa N da es notísia li, N fla-u ki N ta kre tinha un dukumentu na mon pa N pode difende tézi ku verasidadi. Verasidadi ker dizer ku verdadi. Abo, kuzê ki bu sabe sobri es akontisimentu? Bon, kel kuza li dja kontiseba désdi kel dia ki kontise. Ami N sabe-l. Es fla me. N fla, Jailson, pa nu faze kel kuza la, ma prontu. Staba kel kauza di. Para la, Xikinhu, para la sina, Xikinhu, para la sina. Si bu puder para karu na un lugar, bu ta papia midjor pamodi é midjor Espera asin. panha mininu ali, espera. Espera Ok, panha algen primeru. ok. Espera panha algen ta kusta para karu. Ok, nton bu pode, bu pode, bu pode papia nton. Ó, pa N ba ta papia por Como sta kel enkuantu. kazu ki rapaz. Pa N ba ta papia óra ku para karu, N ta papia, N ta pô papia. Djenti, sima e ta ta, e ta ta trata kuzas di karu, e ta ben papia di es kuza ki ki kontise na Kabu Verdi, ki na Kabu Verdi nos ki sta na stranjeru ki ta traze notísia. Do you papia kriolu é un pájina ki ta sta na Fransa, la ki é se sentru, i Inglatéra, na Europa, xa-m fla sin. Alex, voz di povu ta sta na Merka. Xikinhu benfikista ta sta na Merka. Algen na Kabu Verdi ka ta papia. Na Kabu Verdi algen ta matadu, algen ta violadu, algen ta faze tudu kuza. Un povu duenti. Bu ka pode papia pamodi justisa ka ta dexa-u le i pamodi bu ten medu, pamodi bu pode bu pode bu pode podu na kadia, bu pode sotadu, bu pode fazedu kel-li. Abo kel-li ki dimokrasia, Xikinhu, imajen ka sa sai dretu. Bu imajen ka sa sai dretu. Não, bu imajen ka sa sai dretu. Bu tene algun kuza diferenti. Bu tene mau imajen. Txoma-m pa tras. Ok, ok. Nton, kuzê ki ta kontise, pai? Gentis, kuzê ki ta kontise? Nu ta guarda se xamada. Nton, nos ki sta na stranjeru, Voz di Povu tene un papel inpurtantísimu na es prugrama li. Algen ta tadja algen di fala verdadi. Ki país ki ta muda sen verdadi? Ki país ki ta vive di mentira? Óra ki nu ta fla pulítikus é kuruptu, pulítikus é kel-li, pulítikus é kel otu, é ka pulítiku, é povu di Kabu Verdi. Nhos obi, é povu di Kabu Verdi ki sta na un fazi, é un fazi di disgrasia. Djenti, nhos obi, povu di Kabu Verdi ta vive di mentira. Imigrantis ta vive di mintira. Algen ta alimenta mintira, ka ta luta pa justisa, ka ta luta pa verdadi, ka ta luta pa mudansa. Tudu algen ta odja nha prugrama ta fika kaladu. Alex, N ta obi bu prugrama, obrigadu pa prugrama ku sa traze, ma mi N ka pode kumenta. Nhos obi li. Si bu fidju ki violadu, bu ta ben txoma-m dizusperadu pa N faze live, ka sin? Abo é ora ki kontise na bo, ki bo bu ta ben priokupa, bu ta ben bu ta ben kumenta, bu ta ben da taki. Abo, pur enkuantu ka kumesa, ka kontise ku bo, abo ka ta papia, abo ka ta fla nada, abo ta fika kaladu. Pur enkuantu disgrasia ka txiga na bo, abo bu ka ta, abo, pa bo kel asuntu ka ten ifeitu na bo. É sin ki nhos kre mudansa di Kabu Verdi? Un povu iguista. Un povu individual. Individualismu, nhos obi, individualismu ka ta dizenvolve ninhun lugar. É pur isu ki nu tene partidus koruptus, nu tene pulítikus koruptus, nu tene korupson, instituison di pulísia, estudu fetu, é instituison más koruptu ki izisti na Kabu Verdi. Estudu ki foi fetu. Ami N ka kóntra pulísia, ami N ka kóntra juís, mas óra ki bu ta odja es situason na undi ki un algen ki ta kume mininu di 14 anu, rapazinhu, ta podu fóra ta spera julgamentu. Abo Chiquinho fla ki ael dja la Portugal. Mané dja dja sai dja ba Portugal. Agora, la Portugal, kel algen debe mandadu pa tras. Kel algen ka pode fika na Portugal pamodi é un kriminozu ki sa fuji di justisa, e ten ki mandadu pa tras. Kabu Verdi ten lei di mo ke sta fla-l e ten ki ser i ka diportadu, e mo diportadu, e ten ki ser mandadu pa el ben rasebe julgamentu na Kabu Verdi. Pamodi e kumete krimi na Kabu Verdi i krimi dja foi sientifikamenti aprovadu ki di faktu, ki di faktu i doutor prova ki tevi aktu seksual. I ten imajens i ten mensajens i pegadu en fraganti dilitu pa mai i familiaris. Kel algen ka pode sta na rua. Kel algen ka pode, é un algen prigozu. É un algen ki ta faze mal a sosiedadi, a família. Si kel omi ta ba deta ku mininu di 14 anu, nhos atxa pamodi é primeru bes? El ta deta ku un rapazinhu di 14 anu, nhos ta atxa ki kela foi un sorti? Kel algen ki kel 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 algen ki mandadu Purtugal, e pode matadu la Purtugal. Família pode paga algen matal la Purtugal. Pamodi e ten ki paga indeminizason di família. Não, Nelo, Nelo Correia, obi ki sa fla li. Abo el na Portugal pa poi foto de, di kel bandido. Nhos obi, não, a mim ka sa ta ben ki ta poi foto é justiça, é gente que tem que poi foto. Porque a mim ka polícia judiciária, a mim ka polícia FBI, a mim ka polícia de kili, a não ser se fazer o post de el na foto ki algen sabe pamodi mi N ka ben panha un fotu ki algen manda-m se fotu di otu algen ki N sa poi ami N ka sabe ami N ka pode poi gosi li na nha pájina di Voz di Povu pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li Voz di Povu ka pode traze nada di fla-fla ki un bês óra ki N ta fazeba live algen ta manda-m ta fika ta poi ta da txeu prublémas ka sin? Gosi N ka ta entra na kel-li. Kanal di Voz di Povu gosi li pa poi un prugrama, pa poi un kuza, e ten ki ten dadus konkretu. Moda kel-li ki sai na moda kel-li ki sai na na kel mensajen a nason li. Nhos sa ta odja? Nton, pur isu ki N kre fla nhos, kel-li sai na nason. Nhos sa ta odja? Nton, N ta ten tudu liberdadi di N papia sobri el. Pamodi ami es manda-m fotu del, ma ami N sabe si é fotu del. Ami N ka konxe-l, N ka sabe del. Ami N ka odja ningen poi fotu del, N ka odja ningen poi fotu di mininu, N ka odja ningen poi fotu di família. Ami N ka odja nada di kel-li. Ami N ta panha fotu ki publikadu na Facebook. Ami N ta panha fotu ki kenha ki konxe-l, ki staba la, ki odja, ki faze fotu pa post. Ami N ka pode ben panha fotu ki algen manda-m pa mi ben poi. Fotu N ten ki panha-l na Facebook postadu pa nos nu pode konpartilha. Agora, kuzê ki ta kontese? Justisa di Kabu Verdi kontribui pa saída di kel algen la. Advogadu di sel kontribui pa kel gaju sai di país. Juiz kontribui pa kel gaju sai di país. Lei kontribui pa kel gaju la fuji di país. Amadeu para kadia pamodi el tra un kriminozu, ka sin? Agora, kel algen li ta deta ku mininu di 14 anu, ago el ta podu na rua, el ta pasa na frontera, el é prendedu, el dadu banhu di gazulina, el sotadu, el prendedu, el ntregadu a tribunal, agora el gosi el ka sta na Kabu Verdi. Kel é ki raiu, kel é, es fika ku boka kaladu, ka fladu nada ti es sai di país. Nhos odja un situason. É pur isu ki es notísia li ka foi dadu dia 29. Pamodi si es dadu es notísia dia 29, el ta serba aprizentadu pa tudu algen, el ta serba aprizentadu na frontera pa algen sabe kenha el é, kuzê ki el faze pa el ka sai na frontera di Kabu Verdi. Es kubri es notísia, es guarda-l, es pripara-l. pa el sai fora di país. Mininu na Kabu Verdi dja fika ku prubléma, mai sa ku prubléma, família sa ku prubléma, tudu algen a volta di es munisípiu ô konselhu ô zóna ô bairu di Várzia, tudu algen ta sai ta odja kel mininu, ta odja kel mai, ta odja kel família. Mó ki ta fika? Ker dizer, kel kriminozu ta ba ten vida di lordi na Purtugal, o el ta kanba Fransa, el ta kanba otu país, pamodi el tene dinheru, pamodi el é manedjer di artista. Agora go, mininu mo ta fika? Nhos fla-m, mininu mo ta fika? Kel-li é pa nhos odja, é na nason. Jornal A Nação de Cabo Verde, nhos odja ki es notísia li sai. N ka sta ben spera pa Xikinhu más ténpu, pamodi N ten otus okupason pa faze. Ok, gentis? Purki objetivu Objetivu dja mostra nhos, Kanal di Voz di Povu dja traze es notísia y es notísia sai na Jornal A Semana, ali-l ali, xa-m pô-l ali ki é pa nhos pode odja ke Jornal A Semana ki sai, nhos sa ta odja, Praia, Homen apanhadu a manter relações sexuais com menor com rapaz de 14 anos. Nton, e. É Kabu Verdi ki nu tene. Ami N ta fla nhos klaru, nes situason ki país sa ta vive, ami N ka sa ta odja mi ta ba Kabu Verdi. Kabu Verdi pa mi é tristi i lamentável, purki ami N ka sa Kabu Verdi ba bebe, N ka sa Kabu Verdi ba fuma. N ka sa Kabu Verdi ba droga, N ka sa Kabu Verdi ba paródia, N ka sa Kabu Verdi ba festival. Ami kel dodisi di Kabu Verdi ka sta pa mi. Ami si N sa ba Kabu Verdi é pa N da formason, é pa leva kontributu pa dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu, pabia mi é un instrutor di arti. Nton, ami kel lokura di Kabu Verdi la é ka pa mi. Kel mundu di Kabu Verdi la é ka pa mi, é mutu baxu. Agó, kada algen ten se mundu, ten se rialidadi ki bu ta vive. Si bu ta anda ku porku, bu ta kume farelu. Si bu ta sta na meiu ki ka ten prugreson, ki ka ten prugresu, ki ka ten dizenvolvimentu, ki ka ten lei, ki ka ten nada, é kuzê ki bu sta ganha del? Kabuverdianus ta ba Kabu Verdi. Nhos ta ba putaria. Nhos ta ba Cabo Verde, nhos ta ba droga. Maioria, na 100 por sentu, 95 por sentu di imigrantis ki ta ba Cabo Verde, e ka ta leba se mudjer, e ka ta leba se família ku el. É un ô dôs ki ta leba se mudjer ku se família djuntu ku el ses fidju. Pamodi sistema di Cabo Verde, na Europa bu ka ta deta ku mininu di 14 anu, Na Merka bu ka ta deta ku mininu di 14 anu. Komu na Kabu Verdi, na stranjeru ta tene fomi di es deta ku mininu di 14 anu, di 15 anu, katorzinha, kinzinha, dizaseizinha. Nton, kuzê ki ta kontese? Imigrantis ta ba Kabu Verdi ku dinheru na bolsu, ta ba kume minininhas na Kabu Verdi. É un monti, é ka tudu, ma kel ki ka ta kume minininha ta kume mininonas, mudjeronas. Nton nu tene un país ki ta produzi prostituison i imigranti é un maior konsumidor di prostituison di Kabu Verdi. É gravizísimu. I kel prostituison i kel vida di dizórden seksual di família. Nton kuzê ki ta kontese? É fetu ku un anbienti apropiável pa el, festival, festas padroeira, Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Graça e Nhu Santo Amar, Santa Catarina, São Filipe, tudo kes festa de Baía das Gata, Carnaval, Noite Branca, Gamboa e Areiona Preta, ou Areia Preta, ou Grande Areia, ou Tarrafal, ou o que for. Ta criado tudo kel ambiente pa kel desordem de um povo pa pode ba celebra, mo ke es ta flal, Orjia, Orjia é kantu rei ta fazeba un di kes orjia na Grésia ki Séza, Séza nau, ki rei, na Grésia nau, na Roma, ki Séza, nhos obi, Séza ta panhaba ta fazeba un dia ke sexo diskontroladu, festa diskontroladu, bibida diskontroladu, paródia diskontroladu, pa konke paródia ker dizer mundanu, tudu algen ta kume tudu algen, tudu algen djuntu konpanheru, lugar ta abridu kau di festa, bibida, tudu mudjer é pa tudu omi, tudu omi é pa tudu mudjer. É sin ki Kabu Verdi, Kabu Verdi ten irugia, pamodi kuze ki ta kontese? Kel orgia ki ten é, é festival, é kes inventu ki es fai, karnaval, noite brankas, tudu kes lugar ki ta fazedu kes anbientis dentu di Kabu Verdi, é pamodi kel-la ki povu ta konsumi. Komu povu sta duenti, nton é álkua, droga, prostituison, seksu, violensia, kornu, putaria, gravidez prekosi, duensa pa familias na stranjeru. N ta torna para li N ta fla nhos un kuza, sta un monti mudjer na stranjeru ku HIV ki se maridu traze di Kabu Verdi. Nhos sabe kuantu é taxa di HIV na Kabu Verdi? Nhos sabe mo ki HIV seropuzitivu sta na Kabu Verdi? Ki nhos maridu ta larga nhos li ta deta ku mininas na Kabu Verdi. Nhos sabe mo ki propagason di HIV sida sta na Kabu Verdi? Nhos sabe? Monti mudjer sta na stranjeru, se maridu ta ba Kabu Verdi ta traze-l duensa. Un dia ta ba médiku, médiku ta fla-l si, abo é seropuzitivu. El ta fla, mo ki mi é seropuzitivu si N deta so ku nha maridu? Pamodi bu maridu é puteru. Pamodi bu maridu ta promove prostituison na Kabu Verdi. Kuzê ki un ómi ta ba Kabu Verdi 3, 4 bês pa anu, ô 2 vês pa anu, ta pasa fin di anu na anu, ta pasa Natal, ta pasa Gamboa, ta pasa festival, ta pasa kel-li, má el ka ta leba se mudjer, el ka ta leba se fidju. Nhos para, nhos poi kel-li na nhos kabésa. Si kel mininu la kumedu, si kel mininu la, un, un manager di MC, Deta ku mininu di 14 anu, un rapazinhu. Imajina, el e pode pega mudjer ki el kre, pamodi el tene dinheru. Mas é un duensa ki sta na Kabu Verdi ki é un dizórden, ki prostituison na Kabu Verdi sta den tudu sentidu. Nhos ka ta diabona kuzê ki ta sta ta faze na Facebook? Nhos ka sabe kantu panuleru sta ta omenta na Kabu Verdi? Nhos ka kantu lesbian sta ta omenta na Kabu Verdi? Nhos ka kantu família sta ta dizuni? Nhos ka kantu mudjer ta ten fidju sen prezensa di pai? Mininu sen nomi di pai. Nhos kre kantu dizenpregu sta na Kabu Verdi? Nhos kre kantu kasu bodi ta dadu pa dia dentu di praia? Nhos sabe kantu kokaína sta konsumidu dentu di Kabu Verdi? Nhos sabe kantu pedra sta konsumidu dentu di Kabu Verdi? Nhos sabe kantu álkua tonelada sta konsumidu dentu di Kabu Verdi? Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi é un país ki sta fóra di prinsípiu di dizenvolvimentu sosial. Modi ki minininhas di 13, 14, 15, tudu sen virjindadi? Kel-li ka ta fla nada. Modi ki imigranti ta dexa ses mudjer, ses konpanheira, ses fidju, ses família, ta poi dinheru na bolsu ta ba pasa festa na Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, ami N ka ten prazer di N ba Kabu Verdi. Nha manera di pensa ka sta da pa sta na kel meiu la. Kel-la é ka meiu pa mi. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, situason mo sta, Es sta pior di ki kel ki nhos oia. Kel mininu di 14 anu ki un manager di MC deta kel. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li. Nhos imigranti, nhos, nos tudu é responsável pa el. É ka lei di Kabu Verdi. Nos tudu é responsável pa disgrasa di Kabu Verdi. Kada un di nhos ki ta odja nha live, kada un di nhos ki ta fika kaladu, ken Kala konsent. Kada un di nhos ki ta mete nhos rabu dentu di rabu, nhos ta fika tras di tilifoni ta odja Alex ta papia, ku priokupason di prublema pa ten soluson pa muda. Anhos kuze ki nhos ta faze? A? Anhos kuze ki nhos ta faze? Nhos risponde-m. Anhos kuze ki nhos ta faze? Nhos ta fika xintadu? Ta odja nhos pensa e novela. Aí nhos ke oia novela, nhos ba oia novela e spanhol, nhos ba oia novela português, nhos ba oia novela brasileiro. Abo kes lives ki nsa ta faze li, e ninguém ka ta manda um dólar, nem dois dólar, nem um, nem um estrela ki sta na live pa bu kalka pa bu da pa bu mandan 900, 900, 900, 900 é ka nada. 900 é menos di ki 1 dólar. 40 sento, 20 sento. Nhos ka ta da un kontributu. Nhos ta sta bistidu bazofu, ku bazofa, sapatu tokinhu, bexu pintadu, ben makiladu, vida boa, sa ta bebe, sa na festa, mostra fotu, mostra kel-li, mostra kel otu, mostra. Abo faze, nhos obi un koza inpurtanti, pa mi N ten ki ta fala no jeral. Anhos é si ki nhos ta muda Kabu Verdi ku nhos fotu na Facebook di bunita ku ka bunita, di parabéns, kanta parabéns, di mostra pamodi bo bu sta ben stadu. É ke abo abo é keli ki é bu kontributu ku ten pa bu da pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi? N sta falaba ku nha mudjer pamodi ki kabuverdianu, N mostra nha mudjer, nha mudjer ka ta poi fotu na Facebook. N fala si pamodi ki kabuverdianu N ta ba pájina di un algen, N ta atxa sô fotu ki el ta poi di sel na un fésta es simana li, di kel otu simana, di kel otu simana, di festival, ropa verdi, ropa burmedju, ropa lilás, ropa di kel-li, kabelu postu, kabelu kunpridu, kabelu kortadu, kabelu kel-li, di bikini, di matis, na jináziu, na kel-li, na kel otu, na kel otu. Abo, é si ku ta dizenvolve Kabu Verdi, ka? Odja un mentalidadi di un kabuverdianu. Nhos é un mentalidadi di un kabuverdianu. Bu ta ba, bu ta ba odja se pájina. Ó ku odja bu ta fla si, ya, kes gentis li kre mudelu, kes gentis li é, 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 é ator di Hollywood, kes algen li é milionáriu, kes algen li é, é un grandi enpresáriu, é, é riku. Óra ki bu ba odja, as tanta, na rialidadi, kel algen sta duenti. Es ta baza fotu na Facebook atoa. Ele tene problema. Ele tene problema, ma ele ka sabe ki tene problema. Ele ta atxa ki es sta bunita, es sta bunitu, es sta bazofu, e tene bon karu, e tene bon kaza, e tene bon kabelu, e tene un bon bexu pintadu, e tene un bon anel, e tene un bon roloju, e tene un bon sapatu, e tene bon pikena, e sta na un bon anbienti, e sta na festa. Bu sta duenti. Abo é sin ku ta konpo Kabu Verdi? É sin ki nu ta muda nos nos sosiedadi? Abo bu kre muda sosiedadi ku ku bus fotu? Isso pa mi. Abo bu kre muda sosiedadi, nhos obi. Abo kre muda sosiedadi ku bu fotu na Facebook? Agora go nhos ta ben kondena Alex ki sa ta luta, ki sta na terenu, ta briga ku pulítiku, ta briga ku pulísia, ta briga ku juís, ta briga ku lei, ta briga ku koitadu, ta briga pa li, ta da pa la, ta prokura notísia, ta traze algen pa live, ta faze ativa, ta poi algen, algen ta txoma na tilifoni ki óra ki N sa faze live, algen ta kel-li, kada un ta faze di koiza pa pa odja si Kel kanal li ta ben pamodi é un kanal ki sta li, é ka un kanal di leviandadi. Li ka ten da ku tornu, li ka ten da ku kadera, li ka ten pega pikena, li ka ten bunitu, li ka ten bunita, li ka ten bazofa, li ka ten riku, li ka ten pobri, li ka ten altu, li ka ten baxu, ka ten sexy, ka ten gordu, ka ten nada. Li ten voz di povu, spiritu di povu di Kabu Verdi pa muda. Abo é sin ki bu kre pa bu fidju ser kabuverdianu? Ten mai ki ta baza fotu. Não, pamodi é uns koisa ki ta djoldjau. Ten mai ki ta baza fotu djuntu ku se fidju. Ta panha mininu pikinoti, ta karega, ta bisti, ta poi, não, ta, ta baza. Abo di pikinoti, bu sa ta inkuti mininu, bu dodisi ku ten na bu kabesa. Abo é un duenti ta, ta kuida di, di un mininu pa bu duense kel mininu. Mininu ta nase ku Michael Jordan, sapatilha i bolsa i lagatono, mo ki es ta fla-l, di kel otu marka Gucci i óklu Ray-Ban i sapatilha Michael Jordan, Air, e, i Nike Air i tudu kes marka, kalsa Levi Strauss, kalsa kel otu, ma kada un di se nomi. Ropa, mudjer, un mininu ta anda ku un mai ki ta gasta 600 dóla na kabelu, modi ki kel mininu ta ser óki el da grandi? El ten ki faze kel ki se mai faze-l, el ten ki faze. Enton se mai ta bi so fiu dental, ropa apertadu, mama trinkadu, tudu kuza. Kel-li el sa ta odja na se mai, el sa ta odja se mai ta anda so ta faze fotu, ta baza fotu na Facebook. Nho, gentis, nhos odja li, nho. Nhos odja un situason di un povu ki kre ivoluson. Abo ivoluson é ka externu. Transformason é ka externu. Bo pode transforma externu, ma dentru di bo bu kontinua so ku porkaria na kabesa. É por isso ki nos kabuverdianu ka sta preparadu pa mudansa. Abo es live li ki N ta faze, N sabe ki mundu ta odja. Eli Na 28 dia é más di gósi li nu txiga 1 milhon kuazi 300 mil algen é 1 milhon 200 i tal ki sa mil algen na 28 dia ami N sabe ki na kel 1 milhon i 200 i tal mil i tal di algen ki sa ta odja más di 75 pur sentu ka sta preparadu pa mudansa. Txeu algen ki sa ta luta pa Francisco, ki sa ta luta pa Ulisses, ki sa luta pa paicv, ki sa luta pa mpd, ki sa ta grita na Facebook, ki sa faz txeu, é ka sta preparadu pa mudansa. Abo nhos pensa pa ma mudansa é kampanha? Nhos pensa ki mudansa é bende? Ten algen ki sa ta ten algen ki ta sa ta bende se kabesa pa el mostra pamodi é el Es ta faze más trabadju ki kel otu. Ker dizer, nu ta apoia o mesmu kandidatu, komu ami N ta faze live tudu dia. Ami é ka Francisco ki pon ta faze live. Ami N konxedu na Facebook há mais di 15 anu atrás. É un trabadju di longus anu. N briga ku nha mai, N briga ku nha irmon, N briga ku nha família pa N pode kontinua ta faze, pa N ten konvikson ki é un kontributu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Ten algen ki ta faze live, faze live kontra mi, fla si, kuzê ki Alex ta faze na live? Kuzê ki Alex faze pa Kabu Verdi? Nhos fla-m li, ker dizer, kuzê ki sta kontise é ki un povu ka sta preparadu pa mudansa. Nhos imajina N para di faze live, Ulisses ta fika filis, Olavo ta fika filis, MPD ta fika filis. Kel kandidatu di di visi prizidenti di PICB ta fika kontenti pamodi dja N ka ta papia di Francisco, dja N ka ta papia di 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 mizérias, dja N ka ta papia di saúdi, dja N ka ta papia di nada di Kabu Verdi. Kuzê ki nhos ta odja? Nhos ta ba odja go live di Salamita, live di Seba, live di José, live di kel otu, di múzika, live di kel-li. Ó, kua oi ta fla si ma. Mos, nu tene falta di obi Alex. Pamodi Alex é kel algen ki ta papianu di nos realidadi. N tene falta di obi vós di povu. Pamodi vós di povu tudu dia, es óra li, el ta sta li, avé ta faze dos, tres live. É prubléma. Modi onti N fala di jóvens ki sta sai di Kabu Verdi ki sta bai imigrason na Purtugal. Kel live ten un inpaktu grandi. Nhos se kantu algen ki txoma-m. N faze vídiu di oji di kriansa ki violadu. Ki violadu nau, ki andadu ku el di 14 anu. N faze tanbe sobri korupson na Kabu Verdi, mo ki pulítikus é koruptu. N fala sobri famílias, mo ki famílias sta di Kabu Verdi. Lives ki N sa ta faze é un dádiva di Deus. Abo bu ta oia live, abo ka sta nen priparadu pa bu oia nha live. Diskulpa-m kuzê ki N sta fla nhos. Pamodi verdadi bu ten ki papia-l kru. Txeu algen ki sta na nha live ka sta priparadu pa odja kes live li. Purki abo bu sta pensa na Alex. Amo la ta da pa intilijenti, mo la kel-li, ka bu manda-m live, ka kel-li, kel-la, kel-la, kel-la. N ta fla-u, kuzê ki bu sta faze? Abo kuzê ki bu sta faze? N ta faze un pergunta, kuzê ki bu sta ta faze? Abo e odja nha live ki é mudansa? Kuzê ki bu sta ta faze? Kuzê ki. Para nhos analiza. Kual é bu kontributu? Abo sa spera pa Kabu Verdi faze pa bo? Abo é so pa manda dinheru, bidon, karu, ba faze kaza, pasa féria. Abo é, abo é so pa kel-li ki é, kel-li ki é menti di un imigranti. Menti di un imigranti é si, manda dinheru, manda bidon, manda karu, ba faze kaza, ba féria. É só kel-li ki é bo é ka. Abo ka ten un valor mas. Imajina, dinheru é di bo, karu é di bo, kaza é di bo i féria é di bo. Agora go, menti di bo go ki sta vaziu. Bu menti sta vaziu, bu menti sta duenti, bu menti ka sta ta produzi pa kon ki kel otu menti produzi. Bu sta ta bai entra na un mundu di Kabu Verdi ki bu ta atxa primeru Presidenti di Repúblika duenti, Primeru Ministru duenti, Presidentis duenti, Vereadoris duenti, Diputadus duenti, instituison duenti, médiku duenti, dotor médiku duenti, infermeru duenti, pulísia duenti, sosiedadi sta gravi. Anos tudu é traumatizadu, nos tudu é duenti. É sin, bu ta atxa ki é bu sapatu ki sta muda, bu atxa ki é bu kalsa ki sta ta muda, bu atxa ki é bu bistidu bunitu ku bisti di kor vermelhu ô verdi ô amarelu ki sta ta muda-u, bu atxa pamodi é kabelu ki bu poi ô bu disfriza ô bu korta, bu faze barba ki sta muda. Bu atxa pamodi karu ki bu kunpra ki sa ta muda, ki keli, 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 kela, ô kaza ki bu kunpra na Merka ô bu faze na Kabu Verdi, ô bu féria ku sa ta bai pa bu faze fotu pa mostra mo ku sa sabi na Kabu Verdi, pa bu sa ta aprizenta. Kabuverdianu ta promove álkol, kabuverdianu ta promove xixa, kabuverdianu ta promove prostituison, mininas ta faze live ta mostra so ratxa kadera. Minina ku ses namoradu, ku ses maridu, Es ta faze fotu, es ten ki mostra tras. Kenti, si kre ka meste otu omi, ma nhos odja un situason, N sa ta fala-u na mudjer ki tene maridu. Mudjer ku maridu ta mostra ratxa kadera, kual é objetivu? Abo bu ka ta mostra formason ku ten, abo ka ta mostra skola ki bu bai, abo ka ta mostra i, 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 i stadu profissional ki bu ta trabadja nel, bu spiriensia, abo bu ka ta mostra ninhun ideia pa dizenvolve pa mai, familia, maridu, mudjer, pa dizenvolve, abo é ratxa kadera ki bu ta bai mostra na Facebook, ku bu mama, ku bu kuza. Responde-m, ku bu kabelu, ku bu pintadu, ku bu kel-li, abo é kel-la ki abo é. Abo é kel-la ki abo é, ka? Nton é pur is ki na Kabu Verdi, kel mininu ki violadu la, e ta violadu más i más i más. Ki violadu nau, kel mininu ki kel gaju pega ki ten seksu kel di 14 anu, kel-la dja kontise a muitus tenpu i ta kontinua ta kontise i e ta omenta. Pamodi anho nhos sa ta pensa ki filmi ki nhos sta nel é algen sen karáter, é algen sen postura, é algen ki ka ta sirvi, é algen manipuladu. Nton, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, bu ka sta priparadu pa mudansa. Bu ka sta. Bu ka sta priparadu pa mudansa. Si bu ka seta kel-li, bu ka ta da primeru pasu. Si bu odja kuma karu ka tene travon. So bu kore-l bu tonba. Nton pur isu N ta fla-u, ka nhos pidi mudansa. Ka nhos ben briga mudansa óra ki kontise un kuza gravi ki é pa bu ben txora. Óra ki bu mai matadu, pa bu ben briga pa justisa. Óra ki bu tomadu kaza, ma un gaju txoma-m pamodi uns vizinhu, un ses família toma fidju di donu di kaza, kaza ka ta da-l kaza pa mi ben faze live. N fla, no, mi N ka ta faze live di kel-la. Mi N ka sa ben faze live pa ningen. Mi N ka sen faze live pa algen ki ka sta priparadu. Nhos obi, ten un monti di algen ta pidi-m pa ben live ku mi. Montanha di algen, artista, monti. Tudu algen kre ben tra vantajen na live. Tudu algen kre ben bende se produtu na live, pamodi li ten milhon di algen. Bo ka sta priparadu pa bu sta li. Ki kontributu bu ta da? Pamodi un dia bu ka ta fla Alex, xa mandau un 100 dola pa bu ben faze pa pa ba faze live na bo. Bu a promove nha produtu ki bu podi bendi go, si kre go bendi go 1 milhon, ma sabendu ku da kel un 100 dola ki é ka nada na kel 1 milhon, bu ta fla sin, vale a pena porque Alex da un grandi projeson. Abo bu kre ben li atoa, bu kre ben li di grasa, abo bu kre ben li, ker dizer, abo bu kre ben li pa bu ben uza Alex, pa bu ben uza públiku, pa bu ben uza tudu, pa bo ka ta da ninhun kontributu. Abo ki mudansa ki bu kre? Ba pidi faze algun publisidadi na CNN, na PBS, na un kalker tilivizon ô jornal ô rádiu di Mérka, bu é kuzê ki es ta fla-u. Kantu dinheru, kantu ki é pa minutu, kantu ki é kel-li, kantu ki é kel otu. Agó, na di meu, bu ka ten valor, ka? Di meu ka ten valor. Ten valor pa bo, pa bu poi bu prugrama na nha prugrama, pa bo enganha na nha prugrama, pa bu ganha na vós di povu. É asin, ka? É sin ki nu ta dizenvolve, ka? Djenti, nhos obi li. Kabuverdianu ka sta priparadu pa nada. Nen pa ten mudjer, nen pa ten maridu. Monti tene mudjer ku maridu, é ka tudu go. Ma N sa fla maioria. Óki ta faze maioria, large number, ok? Di percentage, ok? Di persentajen. Bu ta atxa mudjer ka pode larga se maridu pamodi e ka pode larga, e ta atxa ma e ka pode. Pamodi se maridu sa ta ranja rapariga, se maridu dja ten fidju fora, se maridu ta bebe, se maridu ta droga, se maridu sta na putaria, se maridu ta koba-l, se maridu ta insulta-l, ta dadji na el, ka ta valoriza-l, ka ta toka-l, ka ta mama-l, ka ta faze-l nada. El é so ku kel maridu dentu di kaza, na mo ki un krus ke tene riba na onbru. E ka pode larga maridu pamodi si ten fidju. An ka ta larga-l pamodi nu ten fidju djuntu. Abo fidju ranja-u ku bu maridu? Abo é ka dispôs di ku ranja ku bu maridu ki bu N ten fidju? Abo ta ten fidju antis di bu ranja ku kel omi? Nton, nos sosiedadi sta duenti. Nu tene sosiedadi duenti, gente. É ku muita pena e ku muita tristeza N ta dizeja ki nen ka sa ben papia na koizas di spiritualidadi fundu, pamodi povu ka sta preparadu nen pa Deus. Da Deus kosta. Un povu ki da Deus kosta. Abo kel-li é más di ki igreja, kel-li é más di ki pastor, é más di ki padri, é más di ki Don Arlindo ta papia ku nhos. Pamodi Don Arlindo ta papia ku nhos. Kuzê ki Don Arlindo ta papia ku nhos? No, temos ter uma bênção, temos ter imaculado, kel-li, kel-lá, kel-li, kel-lá. Não, com toda mansidão, Mora José Maria Neves, presidente, falam como uma cobra. Bo bu ka sta muda nada. Bu ta fika lá. Ma bo bu sta lá moda un stúpidu, moda un ignoranti, bu ta, bo ki ta paga dinheru, bo ki ta da tudu kuza, bo ki ta luta, bo ki ta faze tudu kuza, abo nunka bu valorizadu, nunka bu podu pa altura, nunka nun bispu, nen arsebispu, nen padri, nen ministru, nen prizidenti, nen veriador, nen diputadu papia bu nomi di bu trabadju ku ta faze, pamodi abo é un Zé Ningen, abo é un, abo é un Joana Ningen, abo é un Zeza Ningen. Abo é un Maria ningen. Pamodi bu ta papia go Zé Maria Neves e Ulisses, Francisco, Janira, Rui Semedo, kel otu mas kel otu e Dom Arlindo e Padre Irineu, Padre kel otu. Bu ta fika so si, bu ta fika so si. Vereador kel-li, diputadu kel-li, juiz kel-li, boa inisiativa, bo é kel-li. Abo go, kenha ki sa ta fla-u, Joana kel-li, Maria kel-li. Bu ta ben go Facebook, bu ten baza go bu fotu pa algen, pa algen ben fla-u si, oh, bu sta bunita, oh, kabelu dja kria, oh, bu tene bon kel-li. Abo é kel-li, abo é kel-li ki kel-li di bo. Toma juiz, gentis, nu toma juiz. N ta para pa li, N fika indignadu. ku situason di, di nos realidadi, porque kada dia Deus sa ta revela-m kada vez más verdadi di nos povu. Dja N intende ki es luta li é ka pa tudu algen. Tudu algen ka sta priparadu. Es kaminhada li nu ten ki faze-l é ken ki sta priparadu. Ken ki kre mudansa bu ten ki da rostu. Ken ki kre mudansa bu ten ki faze algu. Ken ki kre mudansa bu ten ki poi mon na obra. Bu, ken ki kre mudansa bu ten ki disloka, bu ten ki muda, bu ten ki tra postura, stilu di vida, bu ten ki pensa, bu ten ki ten opinion, bu ten ki ten disizon, bu ten ki ten konvikson, bu ten ki ten direson, bu ten ki ten sabedoria, bu ten ki ten fé. Abo sen fé go modi go ku ta muda kau? Nhos responde, Abo ka ten fé. Abo bu mudansa di putaria. Ah, nu ta luta pa kel-li, dispôs nu ta kume minininha la Kabu Verdi. Abo ka ten fé. Abo ka ten fé. Abo ka pode sta na dos ladu, ladu di diabu ku ladu di Deus. Bu ka pode. Bu ka pode sta na agu suju i agu linpu. Bu ka pode sta na kenti ku friu. Ô bu ta sta sô na kenti ô sô na friu. Abo ka pode sta na verdadi i na mintira. É mintira. Nton é kel-li ki é nos povu, un povu superfisial. Pur isu ki ami, nha menti di manera ki sta projeta li, é un terapia ki N sta li. É un manera di N intende nha pesoa modi ki é pa N sta li. Anhos por enkuantu txeu algen ta odja nha live, Alex sta faze grandi trabadju. Ami N ka sta faze grandi trabadju pa nhos nau, N sta faze grandi trabadju pa nha menti. N sta ta linpa lixu, N sta ta tra lixu. Kenha ki sta djuntu ku mi ki kre tra kes lixu di kabesa, bu ta tra. Ma ten algen ki sta li ta resebe lixu, ta fika ku lixu riba di se lixu. El ta fika sen el sabe ki el sta ta konsumi un produtu ki ami N sta ta tra fora. Ma kel produtu ki N sa ta tra fora é bu liberdadi ki sta la. Purki abo bu kuze ki bu kre, abo bu kre sta da pulítikus palma. Ulisses Correia Silva ben pa un live li, algen ba odja-l, ma mi N ka se kantu algen ki odja-l, ma mi nen N ka abri kel live. N ka abri pamodi N ka ten interesi, e ka ta interesa-m, ba odja lixu. Pamodi odja un ministru ta papia ki ka ten avion, ki ka ten barku, ki ka ten saúdi, ki ka ten enpregu, ki ka ten nada. Ami N ka ten nada, el ka ten nada di dan. Ami N ka, jentis, ami N ka ten nada di N odja un mintirozu ta papia. Nton, N ka ten. Agora, kada algen, kada algen ta karega se, se lixu, ka sin? Se bo bu ta konsumi McDonald, kel-li é bu prubléma. Se bo bu ta konsumi lixu, é bu prubléma. Agora, pur isu ki N ta fla-u, es kanal li, É kanal di Deus. Es kanal li é ka kanal di truki. É ka kanal ki ta kunpradu. Kantu N disidi da Francisco li skluzividadi, é pamodi nha konvikson ki pô-m pô-l skluzividadi. Sen Francisco sabe ki N sa daba el skluzividadi. Pamodi N da-l purki N ta kridita kuma el ta transforma Kabu Verdi. Pamodi N ta kridita ki el é o líder ideal. N ka kunpradu nau, mi ti inda N ka dadu ninhun dinheru, ami ti inda N ka pagadu nada, mi nada inda N ka dadu, nada, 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 nada. Ki ta dan, N ta agradese nhos ki ta odja live, ki ten algen ki manda-m 50 dóla, ten algen ki manda-m 80, ten algen ki manda-m 20, ten algen ki manda-m 1 dóla, ten algen ki manda-m 2 dóla, ten algen ki manda-m 5 dóla. Nton é un monti di algen ki sa ta da es suporti a es kanal. Ten algen ki manda-m strela, ali la li, 201 strela, ki ta entra kre, N ka se kantu sentu, pa 500, pa 500 strela, ki é menus di ki un dóla. Kel algen li, pur izénplu, manda-m 30 sentu. I tudu kel-li é un bondadi. Ma kabuverdianu, nho nhos kre rikise di un dia pa otu. Nhos kre ten kanal pa ganha dinheru di un dia pa otu. Dja N sta ku más di 15 anu di es kaminhada. Un bês ningen ka paga-m, ka da-m nada. Gósi li ten uns algen ki fla-m, Alex, tudu mês N ta manda-u. Pamodi trabadju ku sta ta faze ninhun nunka foi fetu. Nton, é pur isu ki N ta sta li voluntáriu, konsienti i ku amor i ku pitidon i ku konvikson ki nu sta na un bon kaminhu, algen ki sta ta simila es prugrama li. N ta garanti-u ki nu sta na un bon distinu. Bo ki ta konsumi es produtu, bu ta faze dijeston des produtu. Bo ki sta ta sigi-m tudu dia, ki sta li ta da bu suporti, ta konpartilha, ta kel-li, ta, ta, tudu dia bu ta faze-l ma un pon nos di kada dia. Akredita ki bo bu sta ta xinti na bu vida transformason. Agora, ten kel algen ki ta ben odja so pa ben odja. Ten, ten. tudu tipu di algen. Ten algen ki ta ben odja sô pa odja, ten algen ki ta ben spreta, ten algen ki ta ben koba-m, ten algen ki ta ben tenta npidi-m, ten algen ki ta ben. É kada algen di se manera. Ami N ta ntende, pamodi tudu algen ka sta na mésmu nível. I es prugrama li é un prugrama N krê manda-u algun ajuda. Ya, e ali gósi li gaju fla e krê manda-m algun ajuda. E krê manda-m algun ajuda, N ta manda-l nha kontaktu, e ta pode manda-m ajuda. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noitu, muitu bo tardi, ki es vídiu li é un vídiu ki N faze di un ómi, un un manager di un MC, ki es ka poi nómi na Facebook, ki ka sa papiadu, ami tanbe N ka sa ben papia tanbe pamodi ami N sta na Merka, ami N odja-l na na jornal, si jornal ka sa ta poi, é kal é ki sa ta ben papia si ami si N sta na Kabu Verdi, ki mi N odja kel algen, ki ami N odja tokadu lumi, N odja dadu ku pou, N odja kes tudu kuza, mi mê ki ta fazeba live kel óra. Pamodi N ten dadus, N ta poba fotu del kel óra. Live di kel algen ta sai nun priti ô modi ki sai. Mas, ami N sta na Mérka, nos ki sta na stranjeru, Alex na Mérka ki ta traze notísia di Kabu Verdi. Alex na Mérka ki sta ta luta pa algen na Kabu Verdi. Ago si N txiga Kabu Verdi, pulítiku ta pô na kadia. Ago nhos tudu ta ba Kabu Verdi, nhos ta ba goza, ba putaria. Bu ten rapaz ta ba Cabo Verde ta fla, bo, rapaz, rapaz pensa essa sabe, ka assim? Aí eles pensa, bom, essa sabe. Ou que ta faze foto com cerveja na mão, ou com pequenas, na festas. Bu acha que aquele é sabe, é sabe sim. Agora, consequência, agora. Você que consequência que tem? Depois eu tra conclusão. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, Deus ku nos, nhos konpartilha es live, ok, thank you. Kel-li ki é live di oji, pamodi N tene vida za kansadu, N ten ki diskansa, ok, txau, txau, Deus ku nos, txau, txau. No para, antis di kuza xa un é kantu algen ki oia es live li, primeru nhos para li, pa nhos odja ki es kanal li é un kanal, é un kanal ki sa ta faze diferensa na meiu di nos povu, ok. Nu odja kantu algen ki sta nes kanal li. Nhos odja kantu algen ki odja es live li. Kantu algen ki sta li. Kantu algen ki sta li. Nhos ven ku t-shirt. Kantu algen ki sta na kel live li. E nhos odja 3600 algen na kel live li. Agora nhos odja go. Kantu algen ki odjan. Kantu algen ki odja live na poku dia sta li na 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 28 dia 1 milhon 258 mil 849 view 1 milhon 258 mil 849 views na 28 dia ok kel é só pa nhos tene un noção di es kanal li é un kanal abensuadu por kauza di produtu ke ta produzi sa konsumidu porque vale a pena bu sta na voz di povu bo ki nunka da un ajuda pa voz di povu nhos obi bo ki nunka da un ajuda pa voz di povu N ta fla un koiza li es kanal li ta vive di bu suporte Si bu ka pode suporta des bes, si bu ka pode manda kel cash app pa Alexandre de Évora, N ta ntende-u. Si oji bu ka pode, manhan Deus ta da-u. Bu ta pode ajuda manhan. Ma si bu pode ajuda oji, ajuda, Deus ta da-u simé. I bo ki sta na Fransa, na Holanda, na Inglatéra, na país ki bu ka ten cash app, bu ta manda-m mensajen sima Mozi manda-m, el fla-m, Alex, i manda-m dadus pa N pode suporta bu prugrama. Nton, N ta ben manda-l dadus, sima otu algen ki ia manda-m ajuda. Purkê, gentis, é trabadju ki N sta na el. Má, txeu algen ki ten siumis, ki é laskadu na dinheru, kes algen ki ta ben nha live ta ben fla si, Pamodi ki nu ten ki paga-u? Pamodi kel-li, kel-la? Bo ka ta bai igreja? Bo ka ta da dinheru na igreja? Abo pamodi ku ten ki da dinheru na igreja? Risponde-m. Pamodi ku ten ki poi bu dinheru na igreja? Pamodi? Abo Deus fla bu poi dinheru na igreja? Amigo N sa ta trabadja. Ok, padre sa trabadja, bu sa paga padre. Nton tanbe óki bu ben xinta na nha live, un óra na Merka, ami N ta produziu más di 300 dóla na un óra só na nha trabadju di jóia. N ta fazeu más di ka sei kantu brinku. Si N fazeu 10 brinku na 10 brinku na 20 na, na, na 20 dóla. 10 brinku N ta fazeu el na menus di 20 minutu 10 brinku N ta fazeu 200 dóla Ami N ka sa faze arte nes mumentu li N sa paradu N tene nhas kuzas di arte tudu paradu N sa ta trabadja na live Txeu algen ta fla, bo é dodu, ma bo ta perde tudu kel dinheru la pa faze live Pamodi kel ki N sa ganha na live é liberdadi di nha povu É mudansa di mentalidadi Nha arte ta da-m dinheru pa mi Ma kel trabadju li ki N sa ta faze é pa nha povu Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, nu ta konsigi ultrapasa es obstakulu. N ta guarda bu ajuda, bu pode manda, N sta li, N ta resebe ku tudu gostu. Si kre un dóla, si kre un dóla, kanal li ta transforma. Purki nu sa ta pripara. Oji, prisizamenti, N tene un xamada pa N ben faze pa un otu reunion ki nu tene pa transforma es pájina li na un otu kuza más grandi. pa el ten otu monitorason, pa el ten otu kontrolu, pa el ten un otu dimenson. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, ki kontinuamus nessa luta. A vitória é serta, rumo a 2026, com a maioria qualificada, Francisco Carvalho para o primeiro-ministro de Cabo Verde. Isso é o nosso objetivo. Primeiro, 2026, 2025, presidente do PAICV e 2026, primeiro-ministro de Cabo Verde. Mas com a maioria qualificada, assim podemos fazer, assim poderemos fazer muito mais para um Cabo Verde mais, um Cabo Verde para todos. Então, uma boa noite, Deus com nós. E N kre fla nhos mais um kuza antes de N bai. Kel live li ki N faze di Tabadja, I si bu ka pensa, si bu ka papia, bu ta pupa, si bu ka pupa, bu ta spludi. Nton, kel vídiu sa ten susésu. Dja es konvida-m pa N ba faze klip na ses múzika. Má N ka sta bai. Gente, cada alguém de sua maneira. Pamodi es precisa de um bailarino, mas ka aquele rapazinho de, bra, de, de, de várzea que, que é bailarino que gajo vai pôr na prega ou mão na chão ou galinha corado, não. A mim tá fazendo que lá. A mim tem que ir. Então por isso ainda fanhoso uma boa noite, um ótimo terça-feira. Thank you, thank you. Nhos compartilha esse live. Thank you. Thank.